דאס אראפנעמען? ס'איז okay. ס'דא נאך פלאץ אין די בית מדרש next door. זאג פאר יעדער איינער אויסלעשן די cellphone. נישט מאכן קיין announcement צו הרב ערבס, דער קען אויסזוכן וואס ער וויל. ס'דא פלאץ אין די בית מדרש next door, ס'וועט זיין א screen דארט. אויך די עולם זאל לייגן זייער cellphones אויף vibrate, נישט שטערן די מעמד. Yes, the, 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 the Ksav Ivri. Twice. Correct. Next door וועט זיין א screen פאר יעדע איינער אין די back וואס קען נישט זען, ס'וועט זיין א screen live next מעמד. All right, now we'll go over all the Sfarim here. One by one, move over to the story. Stand over here. People see me better. Can start. Rabbi, start. Back? It just appears to Leighton in the back. Cannot say. Rebbe line. Put on the back. דא א screen next door ביי די אגודה בית מדרש. ווערט נאכאמאל אויסגעדרייט. ברוכים הבאים בשם השם, מ'איז מקבל בברכה די גאנצע עולם וואס איז זיך צונויף געקומען דא. די ערשטע זאך זענען מיר שולדיג א גרויסע הכרת הטוב אין די נאמען, מיין נאמען און די נאמען פון ראש כולל און אלע חברי הכולל, פאר די ליאזשנער רבי הרב דויטש, מיט פאר ר' מרדכי אפל וואס האבן גענומען פון זייער צייט דא צו קומען און אונז מסביר זיין די גאנצע סוגיא וואס גייט פאר. כ'וויל נאר מקדים זיין מיט א גמרא וואס קען אביסל א נותן טעם פאר די גאנצע געשעפט דא. די גמרא ברענגט, די גמרא אין חולין זאגט אזוי. ס'איז דא א סוגיא דארטן בנוגע צו גבולות ארץ ישראל, וועלכע זענען די שטעט שכיבשום עולי בבל ולא שכיבשום עולי מצרים ולא כיבשו עולי בבל, איז דא א שאלה לגבי תרומות ומעשרות צו ס'איז מחויב אדער נישט, ווייל קדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, זאגט די גמרא אזוי. העיד רבי יהושע בן ז, ס'איז א גמרא אין חולין, העיד רבי יהושע בן זירוס בן חמיו של ר' מאיר לפני רבי על ר' מאיר שאכל עלה של ירק בבית שאן, זאגט די גמרא, און כאטשיג בית שאן איז געווען אזא סארט פלאץ וואס מ'האט נוהג געווען אלעמאל איסור דארטן לגבי תרומות ומעשרות, זאגט די גמרא והתיר רבי את בית שאן כולה על ידו. חברו אליו אחיו ובית אביו אמרו לו מקום שאבותיך ואבות אבותיך נהגו בו איסור תנהוג בו היתר? דרש להם מקרא זה, האט ער זיי געזאגט א פסוק, די פסוק שטייט לגבי חזקיה המלך כידוע, ווי די גמרא משנה זאגט אז ער האט מקטט געווען די נחש הנחושת שעשה משה, שטייט דארטן אין פסוק וכיתת נחש הנחושת אשר עשה משה כי עד הימים ההמה היו בני ישראל מקטרים לו ויקרא שמו ויקרא לו נחושתן ער האט עס אזוי האט עס גערופן אזא ניק נעים אזוי וועט די עולם מזלזל זיין אין דעם האט רבי געפרעגט אפשר בעשו ולא ביערו עשו וואס איז געווען א צדיק ער רעכנט אויס אלע צדיקים פון מלכי בית יהודה. אפשר בעשו ולא ביערו, ביהושפט ולא ביערו, והלא כל עבודה זרה שבעולם עשה ויהושפט ביערום, אלא מקום הניחו לו אבותיו להתגדר בו, אף אני מקום הניחו לי אבותי להתגדר בו, מכאן לתלמיד חכם שאמר דבר הלכה שאין מזכיחין אותו. וואס איז נוגע לענינינו די ערשטע זאך איז די וועג וויאזוי די אייבישטער האט אוועקגעשטעלט די חלק התורה פון די גאווערמענט פון כלל ישראל איז אויף אזא אופן, ער האט אוועקגעשטעלט א סנהדרין וואס דארטן קומען זיך צונויף ע"א זקנים, איינער איז אוסר, איינער איז מתיר, און אזוי יעדן זאך איז גע'פסק'נט געווארן נאך די גאנצע ויכוח, ס'איז געווען עמדו למנין, און מען האט אויסגע'פסק'נט די זאך, עד כדי כך איז געווען וויכטיג די זאך אז אפילו בשעת ס'איז געווען גזירות אז די סנהדרין טאר זיך נישט צונויפקומען, מען האט געהאט מורא'דיגע מסירות נפש די תנאים און די אמוראים אזוי ווי מען זעט אז עשר גליות גלתה סנהדרין, און מ'האט זיך צונויפגעקומען מיט מסירות נפש, אמאל בעליית בית נדזא און אמאל בעליית חנניה בן גרון, ס'איז געווען א מורא'דיגע מסירות נפש פאר די זאך אז ס'זאל נישט זיין אז יעדער איינער זיצט ביי זיך אינדערהיים און ער שרייבט וואס ער האלט און אזוי וועט די תורה זיין אוועקגעשטעלט, נאר זיי האבן געוואלט אז ס'זאל זיין דווקא אוועקגעשטעלט אויף אזא אופן אז מ'קומט זיך צונויף און מ'שלאגט זיך. תלמידי בית שמאי מיט תלמידי בית הלל, און פון דעם זאל ארויסקומען די הלכה, ווייל איינע פון די שווערקייטן מקבל צו זיין א הלכה איז מיט דעם זאך אז די זאך איז נישט דיסקאסט געווארן בפרהסיא, ער האט געהערט יענעם, די אנדערע האט נישט געהערט דער צווייטן, אפשר יענער האט א ראיה, אפשר יענער האט א פירכא, און ממילא די גאנצע עמוד ההוראה ווערט שוואכער טאמער ס'גייט נישט צו אויף אזא אופן. כ'וויל נאר זאגן אז אלס די אכסניא פון דעי פלאץ ברשות די ראש כולל, אז די ערשטע זאך דא אין כולל איז צו מסביר זיין דעם כולל דארף מען דאך מסביר זיין דעם ראש הכולל ווייל ס'איז דאך גופא בתר רישא גריר, אז איך מיין אז כדי מסביר זיין סתם אזוי א מענטש איז דארף מען מ'דארף קוקן אויף די מענטש וועלכע זאכן מאכן אים בשמחה, איך מיין אז דאס איז א זאך וואס איז מגדיר וואס די מענטש איז. ביים ראש כולל, ווי מיר זעען עס ביי אים כסדר, זיין גרעסטע פלעזשער און די גרעסטע הארת פנים וואס איז דא אויף זיין פנים איז ווען ער קען זאגן אויף אז איך האלט טאקע אזוי, אבער מיין זון זאגט אנדערש, יענער האט מיר געזאגט אנדערש, יענער האלט נישט ווי מיר, דאס איז זיין גרעסטע, דעמאלט זעט מען די גרעסטע הארת פנים אויף אים. ווייל אז מען מיינט דעם תורה איז פארשטייט מען אז די עיקר איז צו האלטן ביידע צדדים און איבערצוזאגן ביידע צדדים, און דאס איז די חדוותא דשמעתא, דאס איז די געשמאק פון תורה און דאס איז די הנאה פון די זאך. און איך קען נישט זאגן אויף מיר, אבער מען קען זאגן אז מען זעט אין די חברי הכולל אויכעט די הנהגה, די חדוותא דשמעתא און די הנאה פון טאקע תלמידי חכמים שמנגחים זה את זה בהלכה ואינם זזים משם טאקע עד שנעשים אוהבים זה לזה, דאס איז. די סדר דא, און ממילא ס'פאסט טאקע אז דאס זאל זיין די אכסניא פאר וואס קומט דא יעצט פאר. נאך א זאך פארשטייט זיך וואס מ'קען ארויסנעמען פון די גמרא וואס איז א דבר פשוט, אז אין יעדן דור איז דא די זאכן וואס זענען נתחדש אין יענע דור, און כאטשיג ס'קען זיין מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם פריערדיגע דורות, אזוי ווי מ'זעט אז ר' מאיר אליינס איז שוין געווען אין בית שאן און האט שוין געגעסן דארטן אהלה של ירק, אבער האט נישט זוכה געווען אז די הלכה זאל אוועקגעשטעלט דארטן על פיו ביז ס'איז געקומען רבי און מ'האט מעיד געווען לפניו אויף ר' מאיר אז ער האט אזוי געטון, און על פיו איז נפסק געווארן אט די הלכה. ס'דא די סוגיא פון תכלת וואס איז שוין ארויפגעקומען אזוי 130 יאר צוריק, אבער משום מה אין די לעצטע פאר יאר די זאך וויל נישט אראפגיין פון מאפע, ס'האלט אין איין נאכאמאל ארויפקומען און נאכאמאל ארויפקומען, טאמער בשעתו האט מען אז מ'האט שוין פארשוויגן די זאך און מ'קען שוין גיין ווייטער רואיג מיט וויאזוי ס'איז, אבער איך מיין אז בנוגע צו די תכלת וואס איז לעצטנס ארויסגעקומען וואס מ'רעדט דא יעצט פון די מיורעקס, דאס איז משום מה א זאך וואס ס'איז נאכנישט געגעבן געווארן להכרעה און איך על כל פנים איך האב נאכנישט קיין איך האב נישט קיין קלארקייט אין די זאך. און יעדן טאג מען קומט דא אין כולל זעט איין טאג זעט אויס אזוי אויף מארגן זעט אויס אנדערש, מען איז נישט מצליח אנצוקומען לעמק השווה, אפילו די וואס האלטן יא פון דעם זענען מודה אין דעם, און די וואס האלטן נישט פון דעם זענען אויך מודה אין דעם. מילא האבן מיר דא די זכי' צו האבן די צוויי גרויסע מומחים אין די ענין, הרב דויטש מיט הרב אפל, וואס האבן שטארק דורך געטאן די זאך, און זיי זענען פקיע שמיא אין די גאנצע ענין, האבן מיר דא די זכי' זיי צו האבן, שמעו ותחי נפשכם. איך וואלט נאר געוואלט אנפאנגען היות אז הרב דויטש איז ידוע אין זיין גאר שטארקע ידיעה אין די קורות הימים, דברי העיתים, און די זאכן זענען שטארק מעכב דא פאר די הבנת העניינים, וואלט איך אים געוואלט די ערשטע זאך מכבד זיין ער זאל אונז פארלייגן די גאנצע זאך ביז די ויכוח וואס פאנגט זיך דא אן מיט די מיורעקס. יישר כח. אלץ איז בהשגחה פרטית. די וואך פון שבועות בין איך געווען אין ארץ ישראל, איך גיי כסדר דורכצורעדן אסאך עניינים מיט ר' חיים קנייבסקי. די וואך פון שבועות בין איך געווען ביי אים, דאס איז pictures פון די וואך פון שבועות, בין איך געזעסן ביי ר' חיים במשך זמן, און ר' חיים צום סוף פון די גאנצע שמועס, אויף זיין גמרא האט ער א פאפיר באשריבן מיט געוויסע עניינים וואס ער וויל זיך דורכרעדן מיט מיר אויף מציאות, זאגט ער מיר דארפסט מאכן א רעש וועגן תכלת. האב איך א קוק געטאן און געזאגט, איך האב שוין געשריבן מיין ספר אויף שמות וואס האט א גאנצע חלק אויף פרשת תרומה, איינער וואס וויל די ספר איז דא אין די front קען מען באקומען נאך די שיעור די ספר, מיט אלע מקורות פאר די גאנצע מחלוקת פון תכלת, איך האב שוין ארויסגעגעבן צוויי DVDs וואו איך נעם מענטשן אונטער די וואסער צו ווייזן with scuba divers אלע שיטות לעבעדיגערהייט און אלעס וואס מען האט צו זאגן אויף אלע שיטות. וואס עפעס יעצט? זאגט ער מיר מאך א רעש וועגן תכלת. איך קום צוריק דא אין אמעריקע מיין טעלעפאן קלינגט און רב טווערסקי רופט מיך און זאגט מיר אפשר וואלסטו זיך משתתף געווען אין א debate פון תכלת. איך וועל אייך זאגן די אמת איך בין געשטאנען פאר א מינוט אויף די פלאץ ווייל יעדע מאל איך קום ארויס פון רב חיים זעה איך אפענע רוח הקודש. בין איך נישט דא היינט ווייל איך בין עפעס א מענטש וואס האט ליב סתם זיך טשעפען מיט די שיטה, איך בין א equal opportunity offender, I offend everybody equally. מיר איז נוגע איין זאך, די מציאות פון תורה. און די מציאות פון תורה איז, וואס איז די שיטה וואס חזל האבן אונז געזאגט, ווי האט מען גע'פסק'נט להלכה במשך הדורות, און אין מיין museum אויב ס'דא א מחלוקת וועגן א ענין, וועל איך ווייזן אלע שיטות אויף יעדער ענין. סאו איך קום דא נישט חס ושלום פון א א פונקט וואס איך וויל עפעס לוחם זיין נגד דעיס, דעטס נאט מיי סטייל, ברוך השם איך האב שוין גענוג מלחמות לוחם געווען אין מיין לעבן קעגן משיחיזם, קעגן אנדערע זאכן, דעיס איז געווען מלחמות וואס איך האב גענומען פערזענליך צו שלאגן פאר דעם, דעיס וואס איך רעד היינט איז נאר למען הענין, איך מיין נישט, מיר האבן זיך, ער האט מיר דערמאנט אז מיר האבן זיך געטראפן אפאר חדשים, איך האב בכלל נישט געדענקט, אבער דאס איז נישט א פערזענליכע מחלוקת, קיינער זאל נישט נעמען חס ושלום אז איך טשעפע זיך מיט ראדזינער חסידים, איך טשעפע זיך מיט רב הערצאג, איך טשעפע זיך מיט די נייע שיטה, וואס איך גיי רעדן איז מציאות. און ווי איך זע די זאך און וואס איז די היסטאריע פון דעם. סאו לאמיר יעצט אנפאנגען די ענין. אידן האבן געהאט תכלת. ס'איז געווען אין די צייט פון רבינא, ווייסט מען אז ס'איז געווען די לעצטע דור וואס האבן נאך געהאט תכלת, וואס יעדער איינער האט געקענט באקומען תכלת. ויהי היום, ס'איז געווארן א תקופה וואס די איסלאמיק מענטשן פון איסלאם האבן איבערגענומען, און צוביסלעך, אז מען לערנט אין די גמרא פון געוויסע מלכים ממלכים, איתגדר מלכא שבור מלכא, איז געווארן א מציאות פון נאך רוים האט איבערגענומען, איז געווען אנדערע איסלאמיק מענטשן וואס האבן איבערגענומען ארץ ישראל. אין דער תקופה האבן זיי נישט געלאזט אידן וואוינען אין געוויסע פלעצער, און דעריבער איז געווען א משך זמן וואס אידן וואס האבן מדורי דורות געווען עוסק אין תכלת האבן נישט געקענט טוהן די ענין פון מאכן תכלת. די גמרא זאגט אז ווען נבוכדנצר האט חרוב געמאכט די בית המקדש, האט ער געזאגט אז אלע דארפן אוועק גיין פון ארץ ישראל, רק די מענטשן וואס האט געהאט א ספעציעלע צוועק וואס זיי דארפן בלייבן, איינער פון זיי איז געווען די מענטשן וואס האבן געמאכט תכלת, פארוואס? ווייל ער האט געדארפט תכלת פאר זיך אליין. ומרדכי יצא בלבוש מלכות תכלת וכו', תכלת איז געווען אזא קאלער פון א זאך וואס אין בגדי מלכות פלעגט מען דאס טראגן. איז געקומען א משך זמן וואס אידן האבן נישט געהאט תכלת, עד אין די צייט פון די גאונים, רב נטרונאי גאון האט נאך געהאט תכלת, אנדערע גאונים שרייבן אז זיי האבן שוין נישט תכלת, ביז די זמן פון די רמב"ם, וואס אף על פי וואס די רמב"ם איז געווען א דאקטער פון די מלך פון סולטאן סאלידאן, האט דער רמב"ם געשריבן אין תשובת הרמב"ם, ער האט נישט געהאט תכלת. אבער ער שרייבט גענוי וועגן די תכלת, און ער פסק'נט דאס להלכה. ס'איז געווען נאך מענטשן, די ערוך שרייבט אז ער ווייסט כאפן די חילזון, און ער ווייסט ווי צו דאס כאפן, און ער ווייסט וואס דאס איז. ביז ס'איז געקומען די זמן פון די אריז"ל און אין שער הכוונות אויף ציצית און אין פרי עץ חיים שרייבט די אריז"ל תכלת איז שוין נישט דא הונדערטע יארן. נעכטן אין די פרשה מדרש תנחומא ט"ו שרייבט. תכלת איז נגנז און ס'גייט נישט זיין תכלת ביז ביאת המשיח. מדרש רבה, י"ז, נעכטן אין די פרשה. תכלת איז נגנז און ס'וועט נישט זיין ביז ביאת המשיח. די ספרי, פרשת זאת הברכה, שנ"ד. וספוני טמוני חול, אז דער אייבערשטער האט אוועקגעלייגט לעתיד לבוא פאר די צדיקים זאל זיין געוויסע זאכן אוועקגעלייגט, און איינע פון זיי איז ס'וועט זיין תכלת זו חילזון, אז ס'איז נגנז געווארן. די אריז"ל איז מאריך אז אונז פון היינט קען נישט טראגן תכלת. מיר זענען נישט ראוי פאר דעם, נישט נאר האט דער אריזל געזאגט, דער בן איש חי שרייבט די זעלבע ווארט. ווען דער ראדזינער רבי איז ארויסגעקומען מיט זיין תכלת, דער ראדזינער רבי איז געווען א בקי און א גאון עולם, האט ער געשריבן דריי ספרים אויף די ענין פון תכלת, קודם האט ער געשריבן צו ווייזן זיין שיטה, דערנאך האט ער געווען צו ווייזן און פארענטפערן טענות אויף די תכלת, האט ער געשריבן דריי ספרים, אין מיין ספר אויף שמות ווייז איך ספוני טמוני חול, ספר פתיל התכלת און עין התכלת. דער ראדזינער רבי איז געפארן צו א פלאץ וואס הייסט נעיפלס איטעלי, אין נעיפלס איטעלי איך געפארן צו די זעלבע פלאץ ווי דער ראדזינער רבי איז געפארן, איז דא די צווייטע גרעסטע אקוועריום אין די וועלט אין יענע צייט, בערלין איז געווען ערשט, נעיפלס איז געווען צווייט, און דער ראדזינער רבי האט דארטן פארבראכט א משך זמן. ער איז געקומען מיט א הצעה אז ס'דא א מין חיה בים וואס הייסט א קארל פיש. א קארל פיש קוקט אויס אזוי. דאס איז א קארל פיש. ס'איז א טינט פיש וואס שיסט ארויס טינט. אויב מען גייט צו נאנט צו דאס, און אויף מיין DVD ווייז איך ווי מען גייט נאנט צו אים, א קאץ גייט צו צו אים און ער שיסט ארויס טינט, אזוי ווי א סקאנק שפריצט ארויס אויב מען קומט צו נאנט, די טינט פיש שיסט ארויס אזא מין טינט. און דער ראדזינער רבי האט מחליט געווען אז דאס איז די חילזון, און די טינט וואס ער שיסט ארויס דאס איז די תכלת. האט ער פארשריבן זיינע ספרים, האט מען געברענגט די טינט פיש צו די חפץ חיים, האט די חפץ חיים געזאגט איך וואלט נישט אריינגעשטעקט מיין קאפ אין די היכל מיט אזא תכלת, ס'שטימט נישט. פארוואס שטימט עס נישט? דארף מען א קוק טון אין די מקורות וואס שטייט. אין מדרש תהילים שטייט, החילזון הזה כשהוא גודל, ווען ער וואקסט, מלבושו גודל עמו, ער האט א נרתיק, ער האט א שעל, און די שעל וואס דער האט, די חילזון האט, וואקסט מיט אים. אזוי אויכעט שטייט אין מדרש רבה. פרק ה' אויף די ענין פון תכלת. סאו מיר האבן צוויי מקורות אז די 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 חילזון האט א נרתיק, האט א שעל. און באלד ווען מען וועט רעדן וועגן די מיורעקס, די מיורעקס האט א שעל. האט די עולם נישט מקבל געווען וואס די ראדזין האט געזאגט, די חפץ חיים איז געגאנגען שטארק קעגן דעם. נאכדעם ווי די חפץ חיים איז נפטר געווארן איז ארויסגעקומען צוויי ספרים, ספר חפץ חיים ישר האט געשריבן א גאנצע ביאגראפיע אויף חפץ חיים, און ער האט געשריבן וועגן דעם אליין, אז די חפץ חיים איז געגאנגען ס'שטימט נישט, איך וואלט נישט אריינגעשטעקט מיין קאפ אין די היכל מיט אזא תכלת. ס'איז געווען א תלמיד אין די ישיבה וואס האט אנגעפאנגען צו טראגן תכלת, האט די חפץ חיים געזאגט טשעפע נישט. יענער וויל טראגן תכלת, לאזן. די ערוך השולחן אין הלכות ציצית, סימן ט' שרייבט, ודע שזה שנים ספורות שאחד הספר שמצא החילזון ועשה ממנו תכלת והמשיך אחריו איזה אנשים. אך לא היה לו שומע מגדולי הדור ומכלל ישראל ונתבטל הדבר עד כי יבא גואל צדק במהרה בימינו אמן. דער ערוך השולחן האט עס געשריבן בפשיטות. וואס איז די פראבלעם? האט מען שוין געזאגט איין פראבלעם. לאמיר יעצט רעדן וועגן די רמב ם. די רמב ם שרייבט אין הלכות ציצית. רמב ם שרייבט אין הלכות ציצית פרק ב'. אז ווען פארוואס טראגט מען א שווארצע סטרייפ פאסיגן אויף א טלית? ווען דו נעמסט ארויס די דם החילזון איז דאס שווארץ כדיו, אזוי ווי טינט. און דאס וואס מען טראגט די שווארצע פאסן אויף א טלית איז לזכר דם החילזון ווען דו נעמסט ארויס איז דאס שווארץ. אלע דריי שיטות איז דאס נישט שווארץ. דער ראדזינער רבי איז ברוין, אן מיי DVD איי שאו איטס בראון. די שיטה וואס מען גייט באלד רעדן וועגן די מיורעקס איז נישט דא א קאלער, דערנאך ווערט עס געל, דערנאך ווערט עס גרין, דערנאך ווערט עס בלוי, שטימט נישט מיט די רמב"ם. סא אלע שיטות שטימען בכלל נישט מיט די רמב"ם. דערנאך האט מען נאך א פראבלעם, ס'הייסט רש"י. רש"י זאגט אין מסכת חולין זאגט רש"י, דף מ"ד עמוד א', די גמרא רעדט דא, די גמרא רעדט דא וועגן תכלת, זאגט די גמרא אז ס'איז דומה לדג, און רש"י זאגט וואס מיינט דא דומה לדג? ס'איז עולה מן הארץ, דאס איז א earth creature, א קריעטשער וואס קומט פון די ערד, נישט פון די וואסער. און די נודע ביהודה דא אויף די אין שאלות ותשובות נודע ביהודה אורח חיים סימן ג' רעדט באריכות שיטת רש"י, אז שיטת רש"י איז אז ס'איז בכלל נישט א חיה וואס געפינט זיך אין די וואסער, ס'איז א חיה וואס איז עולה מן הארץ. סא אלע שיטות וואס זענען ארויסגעקומען עד היום הזה זענען אלץ חיות פון די וואסער. א קארל פיש קען נישט לעבן אינדרויסן פון די וואסער, ער קען נישט עולה זיין אחת בשבעים שנה. די דזשאנטינא סנעיל אז דו נעמסט עס ארויס מער ווי 20 מינוט שטארבט ער. די מיורעקס שטארבט נאך 40 מינוט. און די נייע שיטה די הארסשו קרעבס איז יעצט ארויס אין ארץ ישראל א פערטע שיטה וואס איז אויכעט שטימט נישט. ווייל די פערטע שיטה זאגט אז ס'איז א הארסשו קרעב, און די שיטה בכלל די בלוט איז בלוי, דאס איז א הארסשו קרעב. ס'איז דא א מקובל אין ארץ ישראל, עס איז זייער זייער באקאנט יעצט, און דער מקובל האט א קובץ, און איינער האט געשריבן א גאנצע אריכות אין זיין קובץ ממש יעצט וועגן די זאך, ער הייסט רב מארגענשטערן, און רב מארגענשטערן'ס קובץ האט איינער געשריבן א גאנצע זאך און די הארסשו שטימט נישט, נישט מיט די רמב"ם און נישט מיט רש"י. סאו ווען די חפץ חיים האט געזאגט איך וואלט נישט אריינגעשטעקט מיין קאפ אין די היכל מיט אזא תכלת איז ווייל ס'שטימט נישט. דערנאך איז דא געקומען א נייע זמן, די זמן איז אז דער ראדזינער רבי האט געוואלט צוריק ברענגען די ענין פון תכלת, האט ער געשריבן וואס ער האט געשריבן, האט די ערוך השולחן געשריבן וואס ער האט געשריבן, היינט די ראדזינער חסידים טוען אן תכלת וואס קומט פון די חיה, פון די קארל פיש, ווען דו גייסט אריין אין א סטאר קויפן ראדזינער תכלת גייט עס אויסקוקן אזוי. אבער ס'שטימט נישט מיט רש"י, נישט מיט די רמב"ם. ס'איז נישט עולה אחת בשבעים שנה אפילו דו וועסט זאגן אז ס'איז נתבטל געווארן נאך חורבן בית שני אדער ס'איז אביסל שפעטער נתבטל געווארן ווייל מ'זעט אין די גמרא אז ס'איז א זקן אחד האט געזאגט אז בתקופת אז ס'איז נאך געווען, אבער זיכער שפעטער איז דאס טוט עס נישט און ס'קען נישט טון, קאוז איטס א סי קריטשער, עס שטארבט אוועק ווען דו גייסט ארויס פון די וואסער. איז געקומען די רב הראשי פון ארץ ישראל רב הערצאג. וואס? נא נא נא, נאכנישט מיט די מיורעקס, דזשאנטינא. איז געקומען די צווייטע שיטה וואס הייסט די דזשאנטינא סנעיל. דאס איז א פורפל סנעיל, און רב הערצאג האט מחליט געווען אז דאס איז די חילזון. אין אן ארטיקל וואס ער האט געשריבן אין א קובץ וואס האט געהייסן ההד, האט ער געשריבן באריכות אז ער האט געפונען די דזשאנטינא סנעיל. די דזשאנטינא סנעיל האט רב בעלסקי מיר געזאגט האב איך עס גענומען צו רב משה פיינשטיין. רב משה האט א קוק געטאן זאגט ער ס'שטימט דאך נישט. תוספות זאגט דאך אז די דם החילזון וואס מען נעמט איז נישט די דם פון וועלכע ער לעבט, דאס איז א ספעשל זעקל וואס ער האט אין זיך די דם החילזון פון דעם נעמט מען דאס. די דזשאנטינא סנעיל דארף מען הרג'נען טאמער מען וויל מאכן פון דעם תכלת. אין די סטארס פארקויפט מען נישט אפילו רב הערצאג תכלת ווייל מען ווייסט נישט ווי אויסצומישן די סממנים אינגאנצן ווי ס'דארף צו זיין. איז דא זענען געווען די צוויי שיטות פארוואס זיי זענען נישט נתקבל געווארן, און איך וויל נאר מסיים צו זיין איך וועל געבן יעצט די מיקראפאן אין א מינוט צו רב אפעל. אז די ראדזינער רבי'ס זון האט געשריבן א בריוו צו די רבי מהרש"ב, רבי מהרש"ב איז געווען די פיפטע ליובאוויטשער רבי, און ער האט אים געשריבן א בריוו, ס'איז געדרוקט אין אגרות קודש פון די מהרש"ב, קנ"ח, שרייבט ער אזוי, אז איך האב באקומען די ספר פתיל תכלת, איך האב נאכגעקוקט די אלע זאכן, אבער מיר גייען יען כי כבוד קדושת זיין טאטע און זיין זיידע האבן אלע געזאגט אז מען גייט ווי ס'שטייט אין די אריז"ל און פרי עץ חיים דבזמן הזה אין תכלת, און אין ליקוטי תורה און פארשידענע מאמרי חסידות איז ער מסביר פאר דריי און א האלב דפים די אלע עניינים. פארוואס בזמן הזה אונזער גופים זענען נישט ראוי צו טראגן תכלת, און מען גייט נישט געפינען תכלת ביז ביאת המשיח. און דערנאך זאגט די מהרש"ב, איך אליין בין געגאנגען צו די אקוועריום, שרייבט ער אזוי, איך אליין האב געגאנגען צו די אקוועריום אין בערלין, און איך האב געזען די חיה וואס דו האסט מיינסט אז ס'איז תכלת, ביי מיר איז נישט עולה לדעת געווען אז דאס קען זיין די חילזון. אין די בית הלוי ווען בשעת מ'האט אים געבראכט תכלת פון די ראדזינער האט ער אזוי געזאגט אז א' שטימט עס נישט, ב' דאס גופא וואס מ'זאגט אז ס'איז נגנז מוז זיין אויב מ'גייט געפינען א חילזון מוז עס זיין א זאך וואס איז נישט געווען ידוע לנו מכל הדורות. די קאטל פיש איז א מין עסן וואס עד היום אין פראנקרייך עסט מען דאס אין רעסטוראנטס כל הדורות. די דזשאנטינא סנעל עסן גויים אויכעט. איך האב דא שעלס וואס איך פארקויף פאר פינף דאלער אלע שיטות, הרב הערצאג'ס שיטה, די מיורעקס, פון ווי באקום איך די שעלס? איי העוו א דיעל וויט א רעסטוראנט אין פרענס. ווען זיי נעמען ארויס צו קאכן פאר די עסן אלע די זאכן, זיי דעי טשארדזש מי פייוו דאלערס, און זיי שיקן מיר, זיי וואשן אויס די שעלס און זיי שיקן מיר אלע שעלס, איך מאך נישט קיין געלט פון דעם, פאר פינף דאלער קענסטו האבן א שעל פון א רעסטוראנט אין פרענס, פון די מיורעקס, פון די דזשאנטינא סנעל, און א קאטל פיש אויכעט. מיט דעם גיב איך איבער די מיקראפאן. ס'דא נעקסט דאר אין די בית מדרש נאך פלאץ ווי מ'קען זיצן, ס'דא א סקרין דארט. יישר כח פאר הרב דויטש אויף צו עפענען די נושא, און די ערשטע זאך וואס ער האט מעורר געווען איז די ווערטער פון די אריזל אז ס'איז נישט שייך אז מ'זאל טרעפן די תכלת בזמן הזה, א צווייטע נקודה וואס ער האט מעורר געווען איז געווען אין די ענין פון די מורעקס אז ס'קען נישט לעבן על הארץ מער ווי צוואנציג מינוט, מער ווי פערציג מינוט. איז מיר בעטן הרב אפעל די ערשטע זאך ער זאל אונז אינטראדוסן די ענין פון די מערץ בכלל וואס ס'איז, און טאמער ער קען בתוך הדברים אונז מסביר זיין די צוויי עניינים וואס מ'האט יעצט דערמאנט. ברוכים הבאים בשם השם. מען האט מיר אויפגעשטעלט צו רעדן אויף די נושא צו מוכיח זיין פארוואס איז די מיורעקס יא די חילזון התכלת, און למעשה ס'זיצן דא גרויסע לייבן אויף די נושא וואס איך ווייס נישט פארוואס האט מען מיך געשטעלט, אפשר בבחינת גביה בן פסיסא. איז וועט מען נאר טאקע רעדן די צוויי נקודות פאר ווען מען וועט רעדן אויף נאך נקודות. ס'איז דערמאנט געווארן די אריזל וואס זאגט אז די תכלת וועט נגנז ווערן עד שיבוא משיח. פארשטייט זיך אז אויב ס'איז אזוי איז אפילו נישטא וואס צו זוכן, די גאנצע עולם קען שוין יעצט גיין אהיים, משיח איז נאך נישט דא, די תכלת איז אויכעט זיכער נישט דא. אבער למעשה איז אז איך האב געזוכט אזא אריזל און איך האב נישט געטראפן. שער הכוונות. פרי עץ חיים, איך קען אייך געבן די מקורות אין מיין ספר האב איך אלע, קענסט עס נאכקוקן. ס'איז דא. איז למעשה אין די אריזל שטייט א נקודה צו מסביר זיין, אונז ווייסן דאך אז, איך וויל מאכן א קליינע הקדמה פאר די אריזל, אונז ווייסן דאך אז אונז זענען אראפ אויף די וועלט צו מקיים זיין די תריג מצוות, און מיט דעם זוכה זיין, מיט דעם זוכה זיין לחיי עולם הבא, און ס'איז דא מצוות וואס איז תלוי בזמן הבית, מיר האבן נישט קיין בית האבן מיר א חיסרון, די מצוה פון ציצית לכאורה האט דאך נישט, ס'איז דאך נישט א מצוה פון בית המקדש, און אף על פי כן זעהן אונז אז ס'איז נישטא. איז די אריזל מסביר אז די שורש פון די זאך איז בזמן הבית, און די הארה פון לבן איז רחמים, און די הארה פון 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 תכלת איז גבורה, און דאס איז נישט דאס איז נישט א זאך וואס מ'קען מתקן זיין בזמן הגלות. אזוי זאגט די אריזל צו מסביר זיין פארוואס טאקע איז אזא מצב אז בזמן הבית איז געווען תכלת און בזמן הגלות איז נישטא תכלת. יעצט דא יעצט דא איז דא א אינטערעסאנטע זאך, אויב אונז וועלן צוקומען נאך די נאך די דיבעיט אז ס'איז טאקע מ'האט טאקע געטראפן די חילזון התכלת, וועט מען דארפן פארשטיין וואס פשט פון דעם, אונז זענען דאך אלץ אין די גלות. איז למעשה אזוי, אונז ווייסן דאך פון די גמרא און אזוי ווי הרב דויטש האט פריער דערמאנט, אז בזמן רבינא איז געווען צו באקומען תכלת. רבינא איז געווען הונדערטע יארן נאך זמן הבית. דאס איז א אפענע גמרא, דאס איז נישט א זאך וואס חס ושלום, וואס פשט אין די אריזל אז די אריזל זאגט אז ס'איז נגנז אז ס'וועט נישט זיין, אז ס'איז נישטא, אז ס'איז נישט שייך בזמן הגלות, מיר זעען דאך הונדערטע יארן אז ס'איז געווען שייך בזמן הגלות. איך וועל געבן א אנדערע דוגמא, און מיט יענע דוגמא וועל איך מסביר זיין וואס פשט אין די אריזל. אונז ווייסן דאך, ס'איז באוואוסט אז די אור החכמה פון תורה, בפרט תורה שבעל פה, איז געווען אויכעט מכח הבית, און און נאכדעם איז חשיכה ירדה לעולם, און אף על פי כן זעען מיר אז די חתימת הגמרא, חתימת המשנה, איז נישט געווען בזמן הגמרא, ס'איז געווען ביי די הונדערטע יארן וואס איז געווען נאך די גמרא. דאס הייסט אז אף על פי אז ס'איז געווען אור החכמה בזמן הבית, און ווען ס'איז נישטא די בית איז נישטא די אור החכמה, די פשט איז אז ס'האט זיך נישט, ס'איז נישט אונטערגעגאנגען אין איין מינוט, מתמעט והולך מתמעט והולך מתמעט והולך ביז ווען ס'איז נגנז געווארן אין די גמרא. די זעלבע תקופה ממש איז די תקופה פון די תכלת אויכעט, ס'איז נתמעט והולך נתמעט והולך, ס'איז געווען גזירות פון רומי, אפשר וועט מען שפעטער דערמאנען, און און ס'איז נישט געווען אזוי מעגליך צו עס באקומען אזוי ווי בזמן הבית בתוקפו של בית, און ביז ווען טאקע נאך די תקופה פון די גמרא אזוי ווי הרב דויטש האט דערמאנט די תקופה פון די גאונים איז געווען די די גרויסע אייננעמעניש פון די מוסלמינערס און דעמאלטס איז דאס אונטערגעגאנגען באופן כללי. איז אויב אונז פארשטיין אז דאס איז געווען א נתמעט והולך ווילן מיר פרעגן א שאלה. מיר אלע גלייבן דאך אז כלל ישראל גייט צוקומען צו די בית השלישי, און מיר אלע שפירן דאך אז אונז האלטן בעקבתא דמשיחא, סוף הגלות. איז אויב אונז פארשטיין אז די אור התכלת וועט צוריקקומען אין זמן הבית, איז די היגיון זאגט אז אזוי ווי ס'איז געווען נתמעט והולך, וועט עס זיין מזריח והולך. און אויב ביי די ענד פון די טאג וועלן מיר טרעפן אז מ'האט טאקע געטראפן די חילזון התכלת, זענען אונז טאקע שוין אין די תקופה. יעצט וועלן מיר נאך דערמאנען נאך צוויי נקודות. דמו שחור כדיו. הרב דויטש האט מעיר געווען ריכטיג אז פון די אלע דריי מינים און אונז וועלן רעדן בעיקר פון די מיורעקס, מ'נעמט ארויס די בלוט פון די חילזון, קומט נישט ארויס דמו שחור כדיו, נישט עפעס א שווארצע זאך. למעשה פאר ווען איך וועל אריינגיין פונקט אין די פרטים, וויל איך נאר באווייזן א פיקטשער. דא קען מען זעהן א שיסל, ס'איז דא אין איין זייט זעהט מען א שיסל מיט די דם חילזון ווען מ'הייבט אן צו פארבן מיט דעם, אין די צווייטע קען מען זעהן די דם חילזון ווען ס'איז צאמגענומען געווארן אין א כלי, עני טיים ווען מ'וויל פארבן קען מען פון דעם נעמען און פארבן. איינער קען זאגן וואס איז די קאליר פון דעם? שווארץ. אפשר דאס מיינט דער רמב"ם. רמב"ם זאגט ווען ס'קומט ארויס. רמב"ם זאגט ווען ס'קומט ארויס, דאס איז וויפיל שעות נאכדעם? איך האב שוין דאס געטון. אויך אזא רמב"ם האב איך נישט געטראפן. עד היום, איך האב שוין דאס צענומען אן מיי DVDs, איי שאו אים און דאס ס'ווערט נישט שווארץ. דאס וואס רמב"ם הלכות ציצית פרק ב', דמו שחור כדיו, דמו ש ווען דו נעמסט ארויס איז דמו שחור כדיו. די עולם נישט אריינרופן. איך וויל פארליינען די לשון פון די רמב"ם. און לאמיר זען ווען ווען טאקע איז די תקופה פון דמו שחור כדיו, ווען ער גייט ארויף אדער עס איז נישט תלוי אין דעם. ציצית פרק ב'. שטייט אין די רמב"ם כיצד צובעים תכלת של ציצית, לוקחין הצמר ושורין אותו בסיד ואחר כך מכבסין אותו עד שיהיה נקי ומרתיחין אותו באהלה וכיוצא בו כדרך שהצבעין עושין שיקלוט את העין. עין מיינט צו זאגן די קאליר. ואחר כך מביאין דם חיפזון, והוא דג שדומה עינו לעין הים, זיין קאליר קוקט אויס אזוי ווי די קאליר פון די פון די פון די ים, פון די סי, ודמו שחור כדיו, זיין בלוט איז שווארץ אזוי ווי טינט, ובים המלח ימצא. ונותנים את הדם ליאור און מ'לייגט אריין די בלוט אין די טאפ, וכו'. איך האב נישט געטראפן דא אין די רמב"ם אז דאס איז ווען מ'נעמט עס ארויס, און מאידך האב איך געטראפן אז די דמו איז שחור כדיו. דאס איז נישט דמו, דאס איז שוין אריינגעלייגט סממנים. דאס איז די שקר פון זיי, זיי לייגן אריין סממנים אין דעם און דערנאך זאגן אז עס איז שווארץ. מיי dvd וויל שאו יו ווען יו טעיק איט אוט איטס קאמפליטלי ווייט, איט גאוס טו יעלאו און גרין. און דאס איז די גאנצע פראבלעם מיט די נייע שיטה. רבי חיים קנייבסקי האט מיר געזאגט די ווערטער, דו קענסט נעמען די בלוט פון א חמור, דאס פארבן בלוי, ס'גייט זיין פונקט אזוי גוט ווי די נייע תכלת, ווייל ס'איז געבויט אויף שקר. הרב דויטש איז מעיר א גרויסע הערה, אויב אונז באווייזן דא די זאך און אונז זאגן אקעי דאס איז דמו שחור כדיו, זאגט הרב דויטש, מ'האט אריינגעלייגט סממנים, סממנים זאל מאכן שווארץ די טאפ, און דעמאלטס וועט עס שטימען מיט די רמב"ם. אבער דא טאפ איז אן קיין סממנים, דאס איז דם חילזון, טריקענע דם חילזון, און די סממנים קומען נאכדעם אריין אין דא אין די טאפ. דאס האב איך געזען עטליכע מאל אין אגודת פתיל תכלת וואס פארבט עס אין ארץ ישראל בין איך עס חוקר געווען. I have it, you could watch it on the DVD, ס'הייבט זיך נישט אן, ס'הייבט זיך נישט אן, און דאס איז די מציאות. לאמיר ברענגען יעצט א לעבעדיגע היילאד, דו איט רייט נאו, ברענג, דו איט רייט נאו, טו עס יעצט, ברענג א לעבעדיגע אהער, דו האסט געזאגט דו גייסט ברענגען א לעבעדיג, לאמיר ווייזן די גאנצע עולם ווי ס'גייט ווערן שווארץ, ס'הייבט זיך נישט אן. איז למעשה די נקודה אזוי ווי הרב דויטש האט געזאגט מ'דארף עס טוהן יעצט און אזוי ווי איך האב דאס שוין געטוהן און מ'קען דאס זען לכל לכל. איז למעשה יעדער איינער זאל מברר זיין די מציאות טאקע ווייל ס'איז ווענדט זיך גאר שטארק אין דעם, אויב מ'לייגט אריין די סממנים שוין אין די אין ווי מ'האלט עס און וועגן דעם ווערט עס שווארץ איז מסתמא נישט אויף דעם רעדט דער רמב"ם איז דאס אפגעפרעגט פון די רמב"ם. אויב ס'איז נישט אזוי נאר אין די נאר אין די נאך פאר ווען מ'לייגט עס אין די וואסער איז עס אן די סממנים וועט מען קענען גיין ווייטער וועט מען לאזן די נקודה אפן יעדער איינער זאל עס מברר זיין נאכדעם. די צווייטע נקודה וואס מ'האט דערמאנט, ועולה מן הארץ, וויבאלד אז מיר ווייסן אז דער איז נישט עולה מן הארץ, איז עולה מן הים, דא האט מען געברענגט א חילזון אין די וואסער, און אזוי ווי הרב דויטש האט געזאגט מ'וועט אים ארויסנעמען פון די וואסער וועט ער נישט לעבן מער פון פערציג מינוט, יא? איז אז מ'זאגט עולה מן הארץ דאס איז א זאך וואס איז בכלל קומט נישט פון די וואסער, איז עס גאר א שווער. ניין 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 ניין. די ספר הקנה זאגט אז ס'איז דא א די עכטע חילזון איז א מין snail וואס קען לעבן סיי אין די וואסער און סיי אין די ארץ, ווייל אין סנהדרין דף צדיק א' עמוד א' זאגט די גמרא זאגט רש"י דארטן זאגט רש"י קלאר אז אמאל קומט עס אויכעט מן הים, וואס מיינט דאס מן הים? When they lay eggs און they do, אסאך חיות גייען צו די bank, זיי גייען צו צו די, סאו ס'איז דא א, די די חילזון, די עכטע חילזון קען זיין סיי ביי יבשה און סיי ביי ים, we call it in English land snails and sea snails, איז געווענליך אדער ס'איז א land snail אדער it's a sea snail, די עכטע חילזון קען זיין אין ביידע פון זיי. וועט מען באלד צוריק גיין טאקע פרעגן אויף די ספר הקנה וואס הרב דויטש האט יעצט דערמאנט, קודם וועט מען רעדן אויף רש"י פון עולה מן הארץ, איז למעשה אזוי, די רש"י פון עולה מן הארץ איז אין מגילה, שטייט אין רש"י. אין מנחות מ"ד עמוד ב מ"ד עמוד א' אויכעט. אנטשולדיגט, אין מנחות, שטייט אין די גמרא מנחות דף מ"ד עמוד א', ועולה אחד לשבעים שנה, זאגט רש"י ועולה מן הארץ, זאגט הרב דויטש, דער חילזון איז נישט באקאנט אלס ועולה מן הארץ. איז למעשה אזוי, דער רש"י אזוי ווי הרב דויטש האט יעצט דערמאנט, ס'איז נאך צוויי פלעצער נאך אין מגילה און סנהדרין. איך וויל טאקע ליינען די גמרא אין מגילה, די גמרא אין סנהדרין, נאכדעם וויל איך צוריק קומען צו די רש"י אין מנחות. רש"י אין מגילה זאגט אויף די גמרא, אמר זבולון לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, לאחי נתת להם שדות וכרמים ולי נתת הרים וגבעות, לאחי נתת להם ארצות ולי נתת ימים ונהרות, אמר לו, כולן צריכין לך על ידי חילזון. זאגט רש"י על ידי חילזון, חילזון עולה מן הים להרים וצובעים בדמו תכלת, די חילזון קומט ארויף פון די sea צו די בערג און מען פארבט מיט אים תכלת. די גמרא אין סנהדרין זאגט אויכעט אז מען וויל דארטן ברענגען א משל פאר א מענטש וואס קען נישט גלייבן ווי קען זיין אז מציאות פון תחיית המתים אז פון גארנישט פלוצלינג ווערן ווערן שטייען אויף מענטשן בקומתם בצביונם אפשר אויך בבגדיהם זאגט מען אים א משל פון די חלזונות אז היום עליה הר שהיום אין בו אלא חילזון אחד אדער ס'איז דא אנדערע גירסא אין שם חילזון אפילו אחד. למחר ירדו גשמים ונתמלא כולו חלזונות. זאגט רש"י חילזון תולעת שיוצא מן הים אחד לשבעים שנה וצובעים בדמו תכלת ולכתחילה אינו נראה בכל ההר אלא חילזון אחד ולמחר שהגשמים יורדים נתמלא כולו חלזונות. איז למעשה דארף מען פרעגן א שאלה מיניה וביה אין רש"י. וואס זאגט רש"י אין סנהדרין וואס זאגט רש"י אין מגילה חילזון עולה מן הים להרים וואס דאס טייטשט ער דאך די עולה, עולה מן הים להרים. און דא ווען ס'קומט ביי אונז די גמרא ועולה אחד לשבעים שנה זאגט רש"י ועולה מן הארץ. איז ווייל ס'שטייט אויף די קשיא האט הרב דויטש מכוון געווען צו די קשיא פון דער רבי עקיבא אייגער מיט די קרבן נתנאל. זיי פרעגן וואס פשט אין די רש"י און זיי זאגן רש"י אין רש"י דארף מען פאררעכטן ועולה על הארץ ער קומט ארויף אויף די ערד. די נודע ביהודה לערנט נישט אזוי, דאס האב איך גערעדט. האבן מיר א מחלוקת אין נודע ביהודה מיט רבי עקיבא אייגער, די עולם זאל מכריע זיין. רבי אלישיב האט געשריבן א בריוו וועגן דעם וואס איך וויל ליינען פון די בריוו. ר' פייבל קאהן האט אים געשריבן א בריוו 25 יאר צוריק. ס'איז ארויסגעקומען א שמועה פון די מכון התכלת, די מענטשן וואס האבן אנגעפאנגען דאס, אז רבי אלישיב האלט פון די נייע תכלת. רבי אלישיב האט מיר אליין געזאגט אז ער איז געווארן זייער אפסעט אז מען געבט ארויס א שמועה אין זיין נאמען אז ער האלט פון די נייע חילזון. ר' פייבל האט נישט געוואוסט די גאנצע מעשה, האט ער אים געשריבן א בריוו, ס'איז אמת אז דו האלטסט פון די נייע תכלת. איך בין געזעסן מיט ר' אלישיב יום אחד, זאגט ער מיר איך וויל דיר געבן א קאפי פון דער בריוו דו זאלסט עס דרוקן. סאו אחוץ דעם וואס ר' פייבל האט דאס געדרוקט בשעתו, האב איך דאס איבערגעדרוקט אין מיין ספר שמות. שרייבט ר' אלישיב על דרך השאלה אם ראוי ונכון להטיל ציצית צבועה בצבע תכלת אחר שלדעת חוקרים בזמנינו ברור להם שמצאו את החילזון שאמרה תורה ואף אם נטיל ספק בדבר מכל מקום לא גרע מכל אלה. ולא יהא אלא לבן. מאידך זיי טענה'ן שבאמת החלזון האמיתיים ומקיימים מצות ציצית בכל חוקותי ומשפטי ככתוב בתורת משה. סאו דער ראדזינער האט געטרייט די זעלבע זאך נאכדעם איז ארויסגעקומען זיין תכלת האט געזאגט נישט נאר איז מיין תכלת ריכטיג נאר יעדער איינער וואס א ספק דאורייתא מוז טראגן מיין תכלת. כ'וויל נאר פרעגן איין נקודה, האסט מעורר געווען צוויי נקודות, די ערשטע נקודה אין די ענין פון די אריזל, און א צווייטע נקודה אין די ענין פון עולה מן הארץ, ער האט געזאגט א תירוץ, דזשאסט א סעקאנד, דזשאסט א סעקאנד, איך וויל אויספירן, איי וואנט טו פירט אויס, ער האט געזאגט א תירוץ אויפן ענין פון אריזל, אז ס'דא א התנוצצות לגאולה, שפעטער האט ער געזאגט א ענין פון ועולה מן הארץ, טאקע רשי דארט זאגט אזוי ווי אייך, און ס'איז משמע אין א אנדערע רשי פארקערט האט ער מיישב געווען, און אזוי האט ער געזאגט אין די נאמען פון רבי עקיבא אייגער. ס'געפעלט אייך, איך וויל נאר וויסן, ס'געפעלט אייך די צוויי תירוצים וואס ער האט געזאגט, אדער איר האלט נישט אזוי? ניין, באלד וועל איך אייך ווייזן אינעווייניג פארוואס נישט. יא, אבער טאמער איר קענט זאגן אז די עולם זאל, צו סאך ווערטער פארלירט מען די קאנצענטרעישאן, די דיבעיט זאל זיין קליר. קאנצענטרעישאן איז אז די זעלבע זאך וואס ער האט געטענה'ט האט די ישועות מלכו שוין פארענטפערט, און רבי אלישיב איז קאוטינג די ישועות מלכו. און וואס פארענטפערט ער? דאס וויל איך ווייזן. אקעי. אכן, זאגט ער, כבר היה לעולמים, וכידוע שלפני יותר ממאה שנה חידש אחד מגדולי האדמורים שהוא מצא חילזון והכריז און ער האט אויסגערופן שאין לו ספק בדבר, און דערנאך האט מען געוויזן שרייבט ער אז ס'איז נישט אזוי, אך גדולי ישראל בדורו לא הסכימו עמו, והנה כעבור שנים וימים באו חוקרים ובטלו את דבר מכל וכל, און דערנאך איז געקומען א צווייטער און ווייטער געטון, זאגט ער א צווייטע מאל, מי יודע אז די דריטע שיטה מיורעקס גייט נישט נתבטל ווערן, און ער זאגט והגאון מקוטנא בספרו בספרו ישועות מלכו חלק ב', זאגט ער כבר הוחזק אצל ישראל זה יותר מאלף שנה שנגנז התכלת, און ער זאגט ער קוואוטס די ספרי ער קוואוטס עווריוואן, און ער זאגט אויף די זאך אז היות ווער איז דא דאס וואס וועט אריינשטעלן זיין קאפ צו מכריע זיין צווישן רשי און די רמבם, וואס מיינט ער דא? ווייל ס'איז דא א מחלוקת צווישן רשי און די רמבם צו מ'איז רשאים לערב סממנים אדער נישט רשאי לערב סממנים. סאו די גאנצע תורה איז איז מיוסד אויף דעם וואס מ'גייט לייגן סממנים. דאס איז בעצם א מחלוקת צווישן רשי און די רמב"ם, און רב אלישיב פירט אויס, ומי בדורינו מכריע בזמן הזה על דבר כזה, און דעריבער זאגט ער, אף מ'קען זאגן אז דאס איז א דבר ספק, ספק דאורייתא לחומרא, זאגט ביי אונז איז דאס נישט א ספק, ווייל א זאך וואס שטימט נישט מיט רשי, און שטימט נישט מיט די רמב"ם, און שטימט נישט מיט אלעס וואס מ'האט געזאגט פון אלע דורות, און he quotes over here also, ער זאגט אויכעט די בית הלוי, דאס הייסט נישט ביי אונז א ספק. כ'מיין ס'איז דא מעורר א נייע נקודה יעצט, א נקודה בנוגע צו וואס דער קוטנער רב זאגט אז ס'דא א פראבלעם מיט סממנים אדער נישט, דאס איז א נייע זאך וואס מ'האט טאקע נאכנישט discussed, אבער בנוגע צו די צוויי נקודות וואס ער האט גערעדט בנוגע צו די אריזל און בנוגע צו דער עולה מן הארץ האבן מיר נאכנישט געהערט קיין response טאמער דאס קען מאכן שטימען אדער נישט. איר זאגט נאר אז די נודע ביהודה האלט נישט ווי ר' עקיבא אייגער. דאס גופא איז א מחלוקת, מי יכריע? Okay, מי יכריע? יא. איך האב געליינט דער בריוו צו ווייזן אז ס'דא זאכן וואס מיר קענען נישט מכריע זיין, און אויב מיר קענען דאס נישט מכריע זיין און ס'שטימט נישט, וואס האט מען געזען? זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור. מען דארף קוקן וואס איז געווען די פריערדיגע דור. יא, מ'וועט שוין אנקומען דארטן, איך וויל רעדן וועגן דעם בעל. דער חפץ חיים האט נישט געוואלט מקיים א זאך וואס שטימט נישט. יא, יא, מ'וויל רעדן וועגן די ענין, וועגן די ענין נאך אפאר מינוט. מיר בעטן נאר הרב אפעל אז ער זאל אונז מסביר זיין די חילוק צווישן די ראדזינער תכלת מיט די מורקס. אפשר וועט מען טאקע יא מקדים זיין די נקודה וואס הרב דויטש האט מעורר געווען אז ס'איז דא א מחלוקת אויב מ'האט געמעגט מערב זיין די סממנים אדער נישט, דאס איז א מחלוקת וואס איז, ס'הייסט ס'איז נישט אין די גמרא א מחלוקת בזמן התכלת אויב מ'מעג אדער נישט, ס'איז א וויכוח אויב אזוי איז געווען אדער נישט, ווי אזוי איז טאקע געווען, מ'האט מערב געווען סממנים אדער די תכלת איז געווען די סממנים האבן נישט האבן נישט אריינגעגאנגען אין די וואל נאר ס'איז געבליבן באזונדער. ס'האט נאר געהאלפן צו ס'זאל זיך אריינזאפן אבער ס'איז געבליבן באזונדער. למעשה טאקע די מחלוקת איז מען דארף נישט צוקומען וואס דארף מען מכריע זיין אין דעם ווייל היינט וואס מען פארבט פון די חילוזין דאס האב איך געזען מיט מיינע אויגן ווי מען פארבט עס אין ארץ ישראל האב איך געזען אז מען נעמט די דם חילוז מען לייגט עס אריין אין די טאפ פון די וואסער מען לייגט אריין די סממנים און נאך ווען מען נעמט ארויס די וואל נאכן פארבן די אלע סממנים זעה איך אין טאפ. פארשטיי איך אז ס'איז טאקע אזוי ווי די ראשונים וואס האבן געהאלטן אז מ'דארף אפילו נישט צוקומען צו די נידון אויב מ'דארף עס מתיר זיין אדער נישט, ווייל ס'איז טאקע הייבט זיך אפילו נישט אן ווייל ס'איז טאקע פארוואס דארף מען לייגן די סממנים אין די טאפ? פארוואס דארף מען סממנים אין די טאפ? איז הרב דויטש פרעגט טאקע א שאלה איז אויב אזוי אז פארוואס דארף מען לייגן סממנים אין די טאפ? די שאלה איז לכאורה געווען אויכעט שווער פאר די ראשונים וואס האבן וואס האבן געהאלטן אז אפשר לכאורה דארף זיין אז די סממנים זענען יא אריינגעמישט אין די טאפ, און נישט אזוי ווי די אנדערע ראשונים וואס האלטן אז די סממנים זענען געבליבן באזונדער עס איז נישט ס'איז נישט אריין אין די וואל. איז למעשה טאקע וואס מ'זעט די מציאות אז אז די סממנים דארפן מאכן צוויי זאכן, איינס זיי דארפן מאכן די וואל זאל זיין אויסגעלופטערט אז זאל קענען זיך איינזאפן די די דם חילוזין, צווייטנס די דם חילוזין אליינס אזוי ווי מיר האבן געזען אז דאס איז שווארץ, אפשר שפעטער וועט מען עס פארשטעלן אביסל אביסל ברייטער. מען דארף עס מאכן אויף אזא אופן ס'זאל נמאס ווערן אין די וואסער און די אקסידזשען גייט ארויס פון דעם. אין יענע מצב פארלירט ער זיין קאליר ער באקומט א אנדערע קאליר א גאלדענע קאליר, דאס איז נישט די קאליר וואס גייט ארויסקומען נאכדעם ביי די וואל, און דאס איז נישט די קאליר וואס איז אריין אין די טאפ, די שווארצע קאליר. און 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 די צוויי זאכן מאכן די סממנים, און נאך ווען נאך ווען די נאך ווען די די דם חילזון איז גרייט צו זיך איינזאפן אין די וואל, בלייבן זיי אין די טאפ, זיי גייען נישט אריין מיט אים, ער גייט ארויס נאר מיט די דם חילזון. די אלע אנדערע סממנים בלייבן מיט די טאפ און דאס גיסט מען אוועק. איך וויל נאר מעורר זיין, דאס איז נאר על דרך לימוד, יעדער איינער וואס וויל טראגן תכלת רעד זיך איבער מיט דיין מורה הוראה און קענסט אים זאגן די אלע זאכן און פרעג אים א שאלה, צו זאל איך טוהן די אריזל, ווי זאל איך זאל איך טוהן ווי די מדרש תנחומא, זאל איך טאקע גיין מיט די מדרש מדרש רבה, אפשר מיט די בית הלוי, אפשר מיט די חפץ חיים, אדער קען גיין מיט נייע זאכן און עס שטימט נישט די הונדערט פראצענט, אדער מען ווייסט נישט ווי צו מכריע זיין, און דיין מורה הוראה דער גייט דיך זאגן אין אזא אופן דאס צו טוהן, כל הכבוד. אויכעט אויף די שאלה וואס מ'האט דא יעצט מעורר געווען, טאקע וואס איז געווען בזמן די ראדזינער און וואס איז נשתנה געווארן בימינו. ס'איז דא דא אסאך אידן וואס האבן שוין געזען א חלק פון די נושא, ס'איז דא אסאך אידן וואס גייען יעצט מסתם הערן אפשר דער ערשטע מאל. הרב הרב דויטש האט שוין געגעבן א הקדמה וויאזוי איז געווען די היסטאריע פון די תכלת. איך האב אביסל א אנדערע בליק אויף עטליכע זאכן, אפשר וועט מען נאכאמאל איבערזאגן און יעדער איינער וועט זען וואס איז אביסל אנדערש וואס האט הרב דויטש נישט געזאגט ווי מיר. איך וועל אנפאנגען יעצט מיט די אלטע היסטאריע דאס הרב דויטש האט מיטגעהאלטן צוזאמען, אז למעשה אונז ווייסן אז די תכלת בימים קדמונים נישט נאר בישראל איז געווען א וועלטס א וועלטס זאך פון מלכות און פון עשירות. דאס איז באוויסט אין ספרי ימות העולם אבער מען דארף נישט צוקומען אהין דאס איז בכתבי הקודש. שטייט אין די מגילה ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות איז דארטן רעכנט מען אויס תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריכי בוץ וארגמן זעט מען אז תכלת איז געווען די ערשטע איז פון לבוש מלכות. אונז זעהן דארט נאכעט ווייטער ווען מען רעדט אויף די עשירות וואס איז וואס ער האט באוויזן אין יענע סעודה, פירט מען נאכעט אז תחור כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן. ס'איז דא נאך א נביא וואס דערמאנט די נושא פון תכלת און עשירות ביי די ביי די קינה פון יחזקאל אויף צור, אונז ווייסן דאך אז צור איז געווען א א עיר רבתי עם נאך ירושלים, און דער נביא איז נתנבא אויף איר אז זי וועט אונטערגיין נאכן חורבן פון ירושלים וואס זי האט זיך גרויס געהאלטן אויף דעם וועט זי אויכעט אונטערגיין דורך נבוכדנצר, איז דארטן שטייט אז די אז די אייבישטער האט אים געזאגט זאג א קינה אויף צור, דאס איז א קינה עתידית, ס'הייסט ס'איז נאכנישט געווען די חורבן, זאג א קינה כאילו די חורבן איז שוין געשען. איז הייבט ער אן צו דערציילן ווי ווי שטארק זענען זיי געווען, וויפיל כבוד האבן זיי געהאט, וועלכע עשירות האבן זיי געהאט, איז דארטן רעכנט ער אויכעט אויס אפילו די שיפן זייערע, די די דאכן פון די שיפן, זאגט ער תכלת וארגמן מעי האלישה היה מכסך, די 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 וואס האט וואס האט פארדעקט די שיפן איז געווען איז געווען תכלת מיט ארגמן פון די אינזלען פון אלישה. אפשר וועט מען שפעטער דורכרעדן וואס איז די איי אלישה. און נאכער דארטן זאגט מען אויף די מסחר וואס האט זיך געטון דארטן המה רוכליך במכלילים בגלומי תכלת ורקמה. נאך ווען אונז ווייסן אז תכלת איז געווען א זאך פון מלכות א זאך פון עשירות נישט נאר א אידישע זאך, איז גאר חשוב צו וויסן אויב ס'איז דא ספרים פון אומות העולם וואס האבן דורכגערעדט אין יענע תקופות ארום די זאכן וואס די וועלט האט גענוצט, קען זיין מיר טרעפן דארטן אויב זיי רעדן אויף די זאך וואס הייסט תכלת אין די וועלט וועט מען אפשר וויסן וואס האבן די אידן גענוצט און און אויב מ'קען עס טרעפן היינט. אונז ווילן נאר ממשיך זיין נאך עטליכע נקודות. די צווייטע נקודה וואס מיר גייען יעצט רעדן, הרב דויטש האלט נישט אזוי, אונז גייען יעצט עס דערמאנען, און וואס איז געווען די קאליר פון תכלת? ס'איז א חשוב'ע זאך ווען מיר קומען רעדן אויף תכלת, איז למעשה יעדער איינער ווייסט, פון ווען מיר זענען געווען קינדער אין די חדר האט מען פארגעליינט אז תכלת איז בלוי, הימל בלוי. אבער למעשה דאס איז נישט נאר די מלמד אין חדר, דאס איז דאס איז פשוט'ע זאכן אין די אין די רמב"ם, אין די גאונים, און באלד וועט מען הערן פון הרב דויטש צדדים אפשר נישט אזוי. איז די רמב"ם זאגט אזוי. דער רמב"ם אין הלכות ציצית, תכלת האמורה בתורה בכל מקום, היא הצמר הצבוע כפתוך שבכוחל, וזוהי דמות הרקיע הנראית לעין בטהרו של רקיע. וואס וואס מיר זעהן ווען מיר קוקט אויף ווען מיר קוקן אויף די הימל ווען די הימל איז ריין, דאס איז די קאליר פון תכלת בכל מקום אין די תורה. ער שרייבט עס אויכעט אין הלכות כלי המקדש. תכלת האמורה בכל מקום, היא הצמר הצבוע כעצם השמים, שהיא פתוך מן הכוחל. באוויסט אז ס'איז געווען עטליכע ראשונים וואס האבן זיך מסתפק געווען אפשר די קאליר בלוי, אבער למעשה מיר האבן היינט פון אסאך אסאך דורות פארדעם פון תקופת הגאונים וואס זיי זענען געווען א א המשך פון די פון די אמוראים, זיי רעדן אויכעט פון די קאליר פון די תכלת, זיי דערמאנען עס סיי רב נחשון גאון, און סיי רב סעדי' גאון, זיי ביידע דערמאנען עס אויף אראביש אז די תכלת איז די קאליר פון די הימל, זיי זאגן אדער די ריינע הימל. אונז האבן מער פון דעם, נאך פון די תקופה וואס תכלת איז געווען א זאך וואס איז געווען א מציאות'דיגע זאך, איז דא פון יוסיפון וואס ער דערמאנט אז די די קלייד פון די כהן גדול, די תכלת פון די כהן גדול האט אויסגעקוקט אזוי ווי כיפת השמים, אזוי ווי מיר קוקן ארום די הימל, וואס מיר זעהן די קאליר פון די הימל אזוי האט אויסגעקוקט די די קלייד פון די פון די כהן גדול איז און זענען אנגעקומען ביז מענטשן וואס האבן עס געזעהן לעיניים איז ממילא די ספק וואס האבן זיך מסתפק געווען עטליכע ראשונים נישט אזוי ווי די גאונים איז ווערט שוין קלאר היינט וואס מיר האבן מתורגם די כתבים די כתבים פון יוסיפון און פון נאך. א דריטע זאך איז חשוב צו וויסן, ווען אמאליגע צייטן ווען מ'האט טאקע געוואלט מאכן די קאליר פון תכלת, וואס איז געווען די וועגן צוצוברענגען צו מאכן די קאליר? ס'איז געווען טאקע נאר חילזון אדער ס'איז געווען נאך זאכן? איז למעשה וואס מיר ווייסן היינט אז ס'איז געווען א זאך וואס איז געווען גאר נאנט צו די תכלת פון די חילזון, דאס הייסט כלאם, אזוי הייסט עס אין חזל, און די גאונים זענען מתרגם אויף זייערע שפראך אז דאס איז אינדיגאו. דער רמב"ם דערמאנט איסאטיס, נאך א סארט גראז. איז וואס מיר ווייסן היינט אז ס'איז געווען באוויסט אלע דורות די צוויי סארטן גראז, זיי האבן עטליכע סארטן אין די סארט. אינדיגאו קומט פון פון הודו פון אינדיען, און און איסאטיס קומט פון יוראפ. די צוויי סארטן גראזן קען מען מאכן מיט זיי א געוויסע א געוויסע פראסעס וואס ברענגט ארויס ביי די ענד תכלת, אבער די יענע תכלת איז נישט אזוי שטארק, ס'ווערט שנעלער אויסגעוואשן, איז וועגן דעם די מלכים, די עשירים האבן זיך נישט גענוצט מיט די זאך. דאס ווערט דערמאנט אויכעט אין כתבי אומות העולם. חזל דערמאנען עס אסאך בהרחבה, אויף די תקופה וואס איז אריינגעקומען קלעי אילן דערמאנען זיי עס אויף די נושא פון פון איינער וואס קומט פאפן מענטשן אז ער גייט מיט תכלת און בעצם גייט ער מיט קלעי אילן איז אף על איך וויל זיי נאר מסביר זיין די נעמען ביקאוז יו דאנט נאו ענגליש, די נעמען אין ענגליש פאר די, איך גיי נאר זאגן די נעמען פון ענגליש און פאר די שיטות, ביקאוז מאסט אוו יו וויל נאו די קאלערס אין ענגליש. סאו די עקזעקט קאלער אוו תכלת, רב סעדיה גאון ענד די רמב"ם סעי איט וואס סקיי בלו, סקיי בלו מיענס איף יו לוק אפ אין די סקיי ענד יו סי די קאלער אוו בלו, יוסיפון וואס האט געלעבט אין די צייט פון סוף בית שני, ער זאגט אויכעט דעט איט וואס סקיי בלו, דאס הייסט קוקט אויף צו די שמים קען מען דאס זען. רש"י אין די גמרא אין משניות ברכות פרק ט' און אויכעט אין ברכות נ"ז עמוד ב' זאגט רש"י אז די קאלער פון תכלת איז אקוואמארין, אקוואמארין איז א בלו וויט א גריניש טינט וויטין איט, די גמרא מנחות טאלקס אבאוט אינדיגאו, אינדיגאו איז וואט דעי מעיק בלו דזשינס, אין אמעריקא דעי מעיק בלו דזשינס אוט אוו אינדיגאו, סאו די קאלער אוו א בלו דזשין דעט איז די קאלער אוו אינדיגאו. רש"י אין חומש רעדט וועגן איוונינג סקיי בלו, א ביינאכט אז דו קוקסט אויף די בלו ס'איז א שווארצע בלויע קאלער וואס ער דערמאנט, און די רד"ק זאגט אז ס'איז אזור, אזור איז אלסא אינטרעסטינג קאלער, קענסט אריינגיין עני פעינט סטאר און עסק דעם טו שאו יו וואט אזור לוקס לייק, און די ערוך זאגט איטס הייעסינט בלו, איך האב נאר געוואלט זאגן די נעמען אין ענגליש פון די אלע שיטות, רוב מענטשן ווייסן די קאלערס. ס'דא זיבן שיטות וואס איז די קאלער בלו. למעשה ווען דער רמב"ם קומט עס דערמאנען זאגט דער רמב"ם אזוי והתכלת האמורה בציצית צריך שתהא צביעותה צביעה דאס דארף קומען פון די באוויסטע באוויסטע פארבעניש שעומדת ביופיו ולא תשתנה, וכל שלא נצבע באותה הצביעה פסול לציצית, אף על פי שהיא כעין הרקיע, כגון, זאגט דער רמב"ם די דוגמאות וואס מען האט פריער דערמאנט, כגון שצבעו באיסטוס או בשאר המשחירים, איז איסטוס אזוי ווי מיר האבן פריער דערמאנט, דאס איז די סארט גראז, די אייראפישע גראז וואס ברענגט ארויס די בלויע קאליר, או בשאר המשחירים, ס'איז געווען אויכעט נאך זאכן וואס זענען נאך ווייניגער פון דעם אויכעט, שוואכערע זאכן וואס איז וואס וואס איז וואס מ'האט עס קענט וואשן נאך אסאך שנעלער פון קלעי אילן אויכעט, זאגט פירט ער אויס הרי זה פסול לציצית. כיצד צובעין תכלת של ציצית, פירט ער אויס דארטן מביאים דם חילזון, מ'דארף ברענגען פון די חילזון. למעשה די די מקור פון די דין אז אז די תכלת איז נאר פון די חילזון, איז א תוספתא, די תוספתא זאגט תכלת אין כשרה אלא מן החילזון, שלא מן החילזון פסולה, און וועגן דעם קומט מען טאקע רעדן אויב מ'האט געטראפן די חילזון אדער נישט ווייל ס'איז גאר וויכטיג צו וויסן וואס איז די חילזון ווייל ס'איז נישט כשר פון עני קאלער וואס מ'קען ברענגען פון דעם בלוי. ווען אונז גייען זוכן די חילזון וועט אונז אסאך העלפן צו וויסן וואס איז דער וואס אונז ווייסן פון חזל אוואו געווען צו טרעפן די חילזון. אונז האבן דריי פלעצער ס'איז פיר וואס איז בעצם דריי וואס ווערט דערמאנט אוואו האט מען געטראפן די חילזון. שטייט אין די גמרא אין שבת. ומדלות הארץ השאיר נבוזראדן רב טבחים לכורמים וליוקבים, כורמים אלע ווייסן וואס איז דאס, די מענטשן וואס ארבעטן ביי די פעלדער פון די טרויבן, אבער יוקבים, די גמרא דארף מבאר זיין וואס איז דאס יוקבים, איז דא דארטן א שיטה רב יוסף, יוקבים אלו ציידי חילזון מסולמות של צור ועד חיפה, דאס הייסט סולמות של צור איז געווען די צפונסדיגע גרעניץ פון ארץ ישראל, אראפציר ביז חיפה. כ'האב א מעפ צו ווייזן. כ'האב א מעפ צו ווייזן. די מעפ איז פון די ראדזינער רבי אליין. דאס איז א פייוו טאוזענט דאלער מעפ. די ראדזינער רבי אליין האט געמאכט די מעפ. און דאס איז א מעפ פון ארץ ישראל. סאו אויב מען רעדט וועגן תכלת האב איך געטראכט צו ברענגען די ראדזינער רבי'ס מעפ. די מעפ דא וואס יעדער איינער וועט קענען זען און איינער וועט אדורך גיין פליז, איטס א ווערי עקספענסיוו מעפ, איטס די ארידזשינעל ליטאגראף פרינטינג אוו די ראדזינער רבי'ס מעפ, און צו ווייזן די חלק ונחלה וואס וואס רב אפעל רעדט דא, איז דא איז די ים המערבי, ים המערבי אווער היער קען מען זען, דעיס איז וואט ווי קאל טודעי די מעדיטערעיניען סי, און אז מען קוקט צו צו די מעפ, דא איז לבנון, און דא איז די שטאט צור. זאגט די גמרא, מסולמה של צור, פראם די מאונטען טאפס אוו צור, ביז חיפה, ביז דא, און שבט זבולון איז דא, אדער ביז עכו, קען מען געפינען די חילזון. יעצט, ראדזינער רבי, די שטיקל דא ווי זבולון איז, איז געקראכן אחת בשבעים שנה צו די טאפ פון די מאונטענס פון זבולון, אשר איז אביסל דא, איז דא א שיטה אז די קליינע שטיקל האט אשר מבטל געווען און געגעבן פאר זבולון אויכעט, אז כדי ס'זאל זיין סמוך לים. אבער דאס איז ווען מ'לערנט מסולמה של צור, איף יו לוק ווער איט סעיז לבנון, יו'ל סי צור, איטס קאלד די עינשענט סיטי אוו טייער, TYRE, און דא איז די שטאט עכו און דא איז חיפה. סאו, ארי, קאוד יו גאו אראונד ענד שאו עוועריבאדי די מעפ? אזוי וועט די עולם קענען בעסער פארשטיין. די מעפ איז גאר א אינטערעסאנטע מעפ, עס איז אויך גאר א טייערע מעפ. למעשה, היינט וואס וואס אידן וואוינען אין ארץ ישראל און מ'האט חוקר געווען די גבולות הארץ לויט ווי די נביא שטעלט פאר, איז אסאך עלטערע מעפס וואס זענען געווען זענען געווארן אביסל ראנג, וועגן דעם האב איך טאקע נישט געוואלט דערמאנען די נקודה וואס חזל זאגן אז די תכלת איז געווען בנחלתו של זבולון, איז אויף די נקודה ווי געווען פונקט די נחלה פון זבולון דארף מען אסאך דן זיין. דער ראדזינער רבי איז געשטאנען אויף די נקודה אזוי ווי אלע קענען זען ביי די מאפ אז זבולון קומט אן פון ים הגדול ביז ים כנרת, אלע זעען עס? ער גייט ארום גיין צו די גאנצע פלאץ אלע זאלן קענען זען. איז למעשה דאס איז טאקע געווען וועגן א קשיא וואס איז געווען אין די ארי אין די אין די זוהר, די זוהר זאגט והאי וההיא נינא די סארט פיש קומט ארויף פון ים ים גינוסר, איז די קשיא איז געווען אויב ס'איז קומט ארויף פון ים גינוסר, און אויב מאידך די גמרא זאגט אז אז זבולון האט עס געהאט אין זיין נחלה און זבולון איז דאך געווען לחוף ימים, ער איז דאך געווען אין אין חיפה, איז ווי אזוי קען קען מען באשטימען די צוויי זאכן, אדער איז דאס אין כנרת, אזוי ווי מ'קען זען ביי די מעפ כנרת איז ביי די מזרח זייט פון ארץ ישראל און ים הגדול איז למערב ארץ ישראל, איז ווי אזוי קען מען באשטימען די צוויי זאכן? איז וועגן דעם איז דא דארטן די הכרעה אז זבולון טאקע זיין נחלה איז געווען פון ים הגדול ביז ים כנרת. למעשה די אריזל גייט צו מיט א אנדערע גאנג און אויכעט די רמק זיי זאגן אדער אז דא רעדט מען אויף די אויף די ים קען זיין אז דא רעדט מען אויף די בחינות עליונות מען רעדט בכלל נישט אויף די למעשה. קען זיין נאך א מהלך ווער ס'קען זעהן אין די מעפ קען זעהן אז ביי די ביי די געגנט פון חיפה איז דא א איז דא א אזא אזא רינגל וואס קומט אריין. דאס איז נישט אזוי ווי די גאנצע די גאנצע ביטש וואס איז דארטן אזוי גאנץ גלייך, פלוצלינג דא עפעס אזא סירקל וואס קומט אריין, קען זיין דאס איז די ים גינוסר, איז מילא נישט קיין נישט קיין נישט קיין שוועריקייט פון די פון די. אקעי, איך וויל נאר מעורר זיין איין זאך, און דאס האב איך געמיינט צו דערמאנען פריער, וואס איז נוגע צו די גאנצע ענין צו פארשטיין תכלת. די גמרא אין שבת, דף ע"ד עמוד ב' זאגט, די ל"ט מלאכות, פארוואס זענען די זענען די ל"ט מלאכות, ווייל די זענען מלאכות חשובות, ס'איז געווען טויזענטער זאכן מ'האט געטון אין די משכן, וואס זענען די די אבות מלאכות? זאגט די גמרא, יעדע איינע פון די זאכן איז געווען א יסוד גדול אין די עבודה אין צוזאמענשטעלן די משכן. פרעגט די גמרא, הקושר ומתיר קשירה במשכן היכא? שבת ע"ד עמוד ב', ווי איז דא קשירה אין די משכן? האט די גמרא געוואלט זאגן א תירוץ, ביריעות המשכן, קושרים ביסודות המשכן העולים, די גמרא שלאגט אפ אלע תירוצים, צום סוף קומט די גמרא מיט איין זאך, ווי האט מען געזען קושר ומתיר ביי די משכן? זאגט די גמרא אלא אמר רבא, ואיתימא רבי אילעאי, שכן צידי החילזון קושרין ומתירין. די וואס דארפן כאפן די חילזון דארפן קושר זיין די נעץ און מתיר זיין. א רעגולער נעט האט א סטענדערט סייז, די לעכערלעך פון די נעט איז א סטענדערט סייז. אבער די חילזון דארף מען אדזשאסטן, דארף מען צולייגן די נעט, אמאל דארף עס ווערן גרעסער, אמאל דארף עס ווערן קלענער, לויט די ווען מען דארף כאפן די חילזון. יעצט איז געווארן א פראבלעם. די מיורעקס טרונקולוס וואס זיי טענה'ן אז ס'איז די חילזון, מ'דארף נישט קיין נעץ בכלל. מ'גייט צו צו די וואסער, יו סקופ דעם אפ. אן די פלאר. אויף מיין פילמס קען איך קען יעדער איינער קען דאס אליינס זען, איי גאו ענד איי פיק דעם אפ. מ'דארף נישט בכלל א נעץ. איז געקומען מכון התכלת מיט א מורא'דיגע זאך. אז דו ווילסט כאפן אסאך מיורעקסעס צוזאמען דארפסטו האבן א נעט. פרעג איך פאר די עולם, דו ווילסט ארויסרייסן א בלאט אין גמרא דא? די גאנצע סיבה פון קושר ומתיר איז כדי די צידי החילזון זאלן גיין און כאפן אסאך חילזון צוזאמען, פון דאס גייט מען לערנען דאס. און אויב אזוי וואס האט די אורח געטענה'ט איך ווייס ווי צו כאפן די חילזון מיט א נעץ? די אורח האט געקענט גיין און נעמען דאס. There are 97 species of murex. איינס. צוויי. דריי. פיר. פינף. Venus murex, and I can go through all the names if you want, כ'וויל אייך נישט מצער זיין. און זיי אלע מאכן די זעלבע קאלער, און קיינער איז נישט דומה כדיו, און ס'איז קיינער נישט ווי רש"י, און ס'שטימט נישט, און זיי האבן מחליט געווען אז די מיורעקס, ווייל ס'איז געווען בנמצא, האב איך געבראכט פאר אייך א 2000 יער אולד בגד. We scientifically tested it was found in Egypt מיט די מיורעקס. ס'איז געווען בנמצא ביי יעדער איינער. די אלע קאלערס זענען געווען בנמצא ביי יעדער איינער. ווי איז די טעות דא געשען? They mixed up ארגמן מיט תכלת. ארגמן comes from a kind of murex called bandaris. ניין, די נעקסטע. This is a 2000 year old חילזון of ארגמן. Purpurea. The word purpurea in Greek, I read Greek, is this color. די לאך איז פון ווי מען נעמט ארויס ארגמן. מיר ווייסן וואס מיינט ארגמן, ווי אזוי? זייער פשוט, די זעלבע ווארט ארגמן איז found in Egyptian hieroglyphics, אין מצרות. אידן came out of מצרים, they knew ארגמן what the מצריים called ארגמן. און ארגמן איז געמאכט פון א מין מיורעקס. איך האב דא א בגד מיט ארגמן אויף דעם. It's a color we call in English magenta. א magenta איז א in between between a red and a purple. ס'דא א מחלוקת המפרשים צי ארגמן איז רויט אדער purple. די רבי אין ישיבה זאגט אלץ ארגמן איז purple, ס'איז א מחלוקת. תולעת שני ווייסט מען אויכעט. דער אבן עזרא זאגט קרמיז. ס'קומט פון א בלוט פון א worm called a crimson worm. The next time דו פארסט אין ארץ ישראל פרעג any taxi driver. ווייז מיך א crimson oak tree. Crimson oak tree. ווי די בראנטשעס קומען ארויס, גיי צו און הייב אויף איינע פון די ווארימע, גיב עס א גוטע קוועטש אויף די הענט, און אויף דיין האנט גייט זיין תולעת שני. איי מעיד א האול ספול אוו טרעד פראם תולעת שני. דאס איז תולעת שני. יעצט לאמיר ענדיגן דאס, נעמען די נקודה און צוריק גיין. סאו די מיסטעיק דא איז געשען מיט פפוריא, ווייל זיי האבן געזען אז די שלטי הגיבורים האט געשריבן פרפוריא און אויכעט און אויכעט די חוות יאיר, און מען האט אנגעפאנגען איבער די דורות צו פארמישן פרפוריא מיט די עכטע חילזון, וואס די עכטע חילזון דארפסטו א נעט, און דאס איז די צידה החילזון האבן געדארפט כאפן, סאו ווען די גמרא אין שבת זאגט אז מ'האט געלערנט אויס די גאנצע מלאכה פון קושר ומתיר פון די צידי החילזון, און אזוי איז די מסקנא אין די גמרא, ווייסט מען אז דאס איז א זאך וואס דארף א נעץ, און נישט נאר צו כאפן אסאך אויף אמאל. אקעי. יישר כח. הרב דויטש האט יעצט מעורר געווען א נייע נקודה, ער האט מעורר געווען א נקודה בנוגע צו צידה, און מ'וועט שוין געבן הרב אפעל א אפערטוניטי עס צו פארענטפערן. מ'וויל נאר כדי די נישט מייגע זיין די מח פון די עולם, ווילן בלייבן פאוקעסד אויף איין נקודה, די דיסקאשען דא איז בנוגע צו די מיורעקס טורונקולוס, טאמער דאס איז די ריכטיגע תכלת אדער ס'איז נישט די ריכטיגע תכלת. סאו פאר האבן מיר געהאט אפאר נקודות וואס מיר דורך גערעדט, די ערשטע זאך איז געווען בנוגע צו ס'דארף זיין שווארץ האט רב דויטש געטענה'ט אז ס'דארף זיין שווארץ דווקא ווען ס'קומט ארויס און הרב אפל האט געזאגט אז ס'איז נישט אזוי, די זעלבע זאך האט הרב דויטש געטענה'ט אז ס'דארף קענען לעבן אויף דער ערד אפילו מער ווי 40 מינוט. עולה עולה מן הארץ יא יא די עולם האט געהערט ס'איז געווען זייער קלאר. און און הרב אפל האט געזאגט אז ניין לאו דווקא ס'לעבט אין די ים אבער ס'קען ארויף גיין אזוי ווי ס'גייט ארויף צו האבן קינדער וכיוצא בזה. נאך א שאלה איז געווען בנוגע צו די אריז"ל האט רב דויטש געטענה'ט אז ס'מיינט על כרחך ביז ממש משיח קומט אן און ער ווערט נתגלה, האט הרב אפל געטענה'ט אז ניין, אזוי ווי ס'איז אוועקגעגאנגען צוביסלעך די זעלבע זאך קען עס צוריקקומען צוביסלעך. יעצט האט הרב דויטש מעורר געווען א נייע שאלה בנוגע צו צידה, ער טענה'ט אז אט די מורעקס האט נישט קיין, ס'דארף נישט האבן קיין צידה כדי עס צו כאפן, ווייל ער טענה'ט אז ווען ס'ליגט נאנט, און ס'דא אזעלכע וואס ליגן נאנט, קען מען זיך בייגן און עס אויפהייבן. דאס איז געווען די טענה. נאר פון יעצט און ווייטער בעטן סיי הרב אפל און סיי הרב דויטש אז מ'זאל בלייבן נאר פאוקעסד אויף די שאלה. איך האב נישט קיין נערוון פאר לאנגע דרשות, און מסתמא די רעסט פון די עולם האט נישט, מ'פארלירט די טרעק בנוגע צו וואס ס'רעדט זיך דא פונקטליך. איז די ערשטע זאך וואלט איך געוואלט בעטן הרב אפל אז ער זאל ענטפערן בנוגע צו צידה, בנוגע צו די גמרא פון שבת, און נאכדעם וועל איך פרעגן נאך א שאלה און מען וועט אזוי גיין ווייטער. איז הרב אפל. אונז ווייסן דאך אז פאר די משכן האט מען געדארפט נישט איין פאדעם נישט צוויי, און הרב דויטש האט געפרעגט א גוטע שאלה אויב מען קען טרעפן עטליכע חלזונות אליינס, נו, מען וויל כאפן אסאך חלזונות דארף מען דארף מען האבן נעץ, אבער אבער אז מען קען טרעפן עטליכע אן דעם, פארוואס לערנט מען פון דעם א מלאכה? איז למעשה אויב מיר וועלן צוקומען אז צו די צו די צו די יריעות וואס מען האט געדארפט, האט מען געדארפט האבן כאפן גאר אסאך אפשר אפשר הונדערטע אפשר טויזענטע חלזונות, איז מיין איך אז די קשיא איז נישט שווער. יא, אקעי, יישר כח. לאמיר יעצט נאר פארשטעלן נאך א שאלה. וואס איז וועגן די סארט מיורעקס אז אין פינק איז נעמען די טרונקולוס פון 97 ספישיס אוו מיורעקס. מ'קען טוהן די זעלבע זאך מיט אלל אוו דיס וואנס וואס איז אנגעכאפט די מיורעקס טרונקולוס. איך וויל ענטפערן אויף די שאלה וואס הרב דויטש פרעגט, וואס איז מען אריינגעפאלן פונקט אויף דער חילזון, מ'קען דאך מאכן תכלת פון נאך עטליכע סארטן פון די מיורעקס, פון פון די פון די פון די פון די פון די משפחה פון די חלזונות, איז למעשה איך וויל טאקע מדייק זיין אין די פרטים און לאמיר זעהן אויב ס'איז טאקע אזוי. די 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 חילזון, די מיורעקס טרונקולוס, וואס הייסט אויף יווניש פורפורא, די חילזון, מען ברענגט ארויס פון דעם די דם חילזון און מען פארבט אזוי ווי מען האט אזוי ווי מען האט פריערט פארגעשטעלט. איז ביי די ענד, אזוי ווי מיר וועלן זעהן אפשר שפעטער איז דא א גמרא וואס דערציילט אז מען האט געדארפט ווארטן, ס'איז געווען עפעס א געוויסע צייט וואס מען האט געדארפט ווארטן כדי מען זאל צוקומען צו די תכלת, ווען מען מאכט די זאך בדרך הילזון, מען נעמט ארויס די וואל, ס'באקומט צוריק די אקסידזשען פון די לופט זעהט מען תכלת. פון די אנדערע פון די אלע אנדערע חלזונות וואס מען פון די משפחה וועט קיינמאל נישט אנקומען אין די פראסעס ביי די ענד תכלת, אלא מאי? ביי אונזערע תקופה. פארוואס גייט עס נישט אנקומען צו תכלת? די סעים טינג, איטס גאנא דו די סעים טינג, ס'גייט עס טוהן די זעלבע זאך, איטס גאנא קאם די סעים קאלער, איך האב שוין דאס געטוהן, איר האט נישט געטוהן, אבער איך האב גענומען אלע ספישיס און איך האב געמאכט פון דעם די זעלבע תכלת וואס די מכון התכלת מאכט. למעשה די חלזונות וואס איך זעה דא זענען אלע מורעקס טרונקולוס. נאר דאס איז נישט מורעקס טרונקולוס. אויב איר זאגט אז דאס איז א מורעקס טרונקולוס ווייסט איר נישט וואס מיינט א מורעקס טרונקולוס. געב עס פאר די עולם זאלן זען אויב דאס איז א גרויסע מיט א קליינע. דאס איז נישט א גרויסע מיט א קליינע. ווייז זיי, ווייז זיי. דיס איז מיין. דאס איז נישט א טרונקולוס. ווייז, ווייז זעט עס פאר די די עולם. הוקס? איין מינוט. די שאלה אויף דיין שיטה איז, דאס איז נישט א טרונקולוס ווייל דאס האט הוקס. דו ווייסט וואס די משנה אין כלים פרק י"ב זאגט? וואס קען מען טוהן מיט די חילזון? מען קען מאכן הוקס פון די גוף, פון א טרונקולוס קענסטו נישט מאכן קיין הוקס. איין מינוט לאמיר ווייזן פאר די עולם און די עולם וועט מחליט זיין. נו, ווי קענסטו מחליט זיין? ס'זעט אויס די זעלבע זאך. יא, איין מינוט, איין מינוט. דרייטס עס איבער אויכעט צו דעם מויל, דרייטס עס איבער אויכעט צו דעם מויל. ס'איז א דיפרענט ספישיס. דיס איז קאלד. גיב אהער, גיב אהער. דאס הייסט א מיורעקס ווענוס ביי די וועי, דזשאסט אין קעיס יור אינטערעסטעד. דאס הייסט א מיורעקס ווענוס. דו קענסט שוין זאגן וואס איז די ספישיס פון מיורעקס? דאס מאכט רויט! דאס איז איינע פון די חלזונות פון ארגמן. דאס איז א קאזין פון די חילזון התכלת. נא, אויב איר זאגט אז דאס איז די קאלער פון דאס, עס איז נישט ריכטיג. דאס מאכט נישט די קאלער. דיס מעיקס, ברינג מי דעט, דיס מעיקס ארענדזש, נישט רויט. איך זאג אז קודם דו קענסט קומען געבן א שיעור זאלסטו זיך אויסלערנען אלע מיני מורעקס. הרב דויטש האט מעיר געווען ריכטיג אז ווען מ'פארבט פון די חילזון אליינס, עס קומט אפשר אן יענע קאלער, ווי מען זעהט טאקע אויכעט ביי די זאכן וואס מען האט געטראפן, און אויכט ווי זיי שטעלן פאר די אומות העולם וויאזוי מען האט געפלעגט פארבן ארגמן וואס דאס די גמרא רעדט נישט ווי אזוי מען פלעגט עס טוהן, איז זעהט מען אז מען האט עס געטוהן פון עטליכע חלזונות צוזאמען לכל הפחות צוויי. פארוואס איז דא אויסגעקליבן די טרונקולוס אז דאס? יעצט פון די חלזונות, פון די און פון נאך אנדערע, ווען מען פארבט פון דעם קומט נישט ארויס קיין תכלת, אזוי ווי יעצט מיר האבן געזען הרב דויטש האט באוויזן ס'קומט ארויס פון דעם ארענדזש, ווער ס'קען. ס'דא אנדערע וואס קומען יא ארויס. יעצט ווער ווער ס'ווייסט וויאזוי קוקן אויס די די וואס גייען היינט תכלת, איז קוקט עס יא אויס בלוי, און דאס דאס די מכון התכלת ברענגט עס ארויס נאר פון דעם מיורעקס טרונקולוס, איז האבן מיר שוין א דוגמא אז פון די חילזון קומט ארויס בלוי פון די אנדערע קומט נישט אויס בלוי, אלא מאי, הרב מיינט צו זאגן די נקודה וואס איך וועל יעצט דערמאנען. היינט וואס מען קען טשעקן אין א לאבראטארי וואס איז דא פונקט אין דעם, האט מען געטראפן אז מען קען אז מען קען אפטיילן 10% פון די פון די זאך וואס איז דא אין דעם, מען קען עס אפטיילן מיט וועגן וואס איז נישט געווען אמאל, און די 10% וועט זיין תכלת. און דאס אמאל האט מען נישט געקענט טון די זאכן וואס מען מאכט היינט אין לאבראטאריס. איז די שאלה וועט זיין אויב דאס איז אויכעט כשר לציצית אדער למקדש, אבער דאס איז קלאר אז פאר די לאבראטאריס נאר פון איין חילזון האט מען געקענט ארויסברענגען תכלת פון דעם מיורעקס טרונקולוס. אקעי, געבליבן דא אז ער טענה'ט אז מ'קען עס מאכן נאר פון די טרונקולוס, און הרב דויטש טענה'ט אז ער האט געמאכט עקספערימענטס און ס'קען ארויסקומען פון אנדערע אויכעט. למעשה און למעשה. ער טענה'ט אויך אז די וואס הרב דויטש האט אים דא באוויזן איז האלט ער אז ס'איז די זעלבע זאך און הרב דויטש טענה'ט אז ס'האט א אנדערע נאמען. דאס איז א דיס איז א 2000 יער אולד מיורעקס טרונקולוס, און דאס איז דא דא א לאך. ווי דיס וואס פאונד אין פאנישע, פאנישע איז לעבענאן, און דאס איז די לאך פון ווי מען פלעגט ארויסצונעמען. די פאנישענס, די צידונים, האבן ארויס האבן גענוצט אסאך מינע פון מיורעקסעס. זיי האבן גענוצט אסאך מינע שעלס, און ס'איז דא טויזענטע שעלס פון די באנדאריס, פון די טרונקולוס, פון פארשידענע מינע. און די פראבלעם איז, אפילו מען זאל זאגן אז פורפוריא איז די קאלער פון תכלת, איך האלט נישט אזוי, אבער מען וואלט געפינען אז ס'איז דא א פרקי דרבי אלעזר וואס זאגט אז ביי בגדי פון מרדכי איז דא דא א לשון פון פורפוריא, ווייל ס'שטייט דארטן יצא בתכלת וחור סכך בוץ וארגמן, ס'איז דא אסאך קאלערס, סאו פורפוריא איז נאכנישט קלאר, אחוץ פון די חוות יאיר מיט די שלטי הגיבורים אז דאס איז די קאלער פון חילזון, איז איך טענה אז ס'דא ספישיס, די ניו יארק טיימס לעצטע יאר האט ארויסגעגעבן א רעפארט אז אין די לעצטע 20 יאר איז געפונען געווארן אין די ים אווער 250,000 ניו סי קריטשערס. דאס מיינט ווען חזל זאגן לא ראינו אינה ראיה, איז מענטשן ווילן זיך צווינגען צו זאגן אז ס'איז די ספישיס פון יענע ספישיס. א מענטש מאכט א פאזל, יעדע פאזל פיס דארף אריינגיין פונקט אין די פלאץ, און אויב ס'פיט אויף איין זייט און ס'גייט נישט אריין אין די אנדערע זייט איז נישט די ריכטיגע פאזל פיס. סאו ס'קען זיין אז אין די פעמילי פון מיורעקס איז דא אזא מין וואס לויפט וואס מ'דארף א נעץ פאר אלעס, מיר ווייסן נישט ווייל מיר גייען מיט די מדרש רבה און מ'גייט מיט די ספרי און מיט די מדרש תנחומא אז ס'איז נגנז געווארן. די בן איש חי זאגט קלאר מיר האבן נישט היינט די אביליטיס צו דאס טון, במילא במילא איז מיט אלע זאכן, מ'קען זוכן און זוכן פון קאפ ביז פיס, אויב דו גייסט געפינען א תכלת וואס געפינט, איין מינוט, איין מינוט, אויב, לעט מי דזשאסט פיניש, לעט מי דזשאסט פיניש וואן פוינט, אז דו גייסט געפינען א תכלת וואס טאקע שטימט, אייל בי די פירסט וואן טו פוט אן תכלת. אקעי. ער זאגט אז ס'איז ימות המשיח און ער גייט געפינען א ריכטיגע תכלת, אייל בי די וואן טו פוט. לאמיר דא פארשטעלן נאך א שאלה. די שאלה איז אזוי, אזוי ווי הרב דויטש האט פריער געזאגט אז מיר ווייסן פונקטליך וואס איז וואס כל האילן איז, די כל האילן איז די אינדיגאו און מיר ווייסן פונקטליך וועלכע צמח עס איז געמאכט פון. און מיר ווייסן אויכעט אז מ'האט עס גענוצט בזמן חזל, און מיר ווייסן אויכעט הרב דויטש זאגט ער האט געטראפן אין מצרים אז מ'האט גענוצט די מיורעקס בזמן חזל. פארוואס ווען חזל שטעלן אוועק אז נאר כל האילן כנגד תכלת, טאמער ס'וואלט געווען א היות אז די קאלער איז איידענטיקל צו כל האילן וואלט לכאורה זיי געדארפט אויכעט זאגן אז די מיורעקס טרונקולוס איז אויכעט אסור צו מאכן תכלת פון דעם. לכאורה לדבריך אז דאס איז נישט די תכלת וואלט מען געדארפט זיי קלאר מסביר זיין אז מען זאל עס נישט נוצן, וואס איז די תירוץ אויף די שאלה? אין די בריוו וואס די רבי מהרשב און אויכעט די בית הלוי זאגן די זעלבע נקודה. די נקודה איז אז דאס איז א דאס איז א דבר וואס איז טמא. באמת איז עס א דבר וואס איז נישט א א א זאך, ס'איז א בזיון פאר ציצית צו טראגן א זאך וואס איז נישט די ריכטיגע זאך. און דערפאר אלע גדולים האבן נישט געגאנגען מיט דעם אז ס'איז א ספק און במילא ביי די ביי זיי איז געווען א וודאות אז דאס איז נישט. ווען א זאך איז געווען באוואוסט ביי אלעמען האט מען געטראכט אז אזוי גייט בלייבן. ממילא אויב מען ווייסט אז ס'קומט, איך וועל זאגן א משל, אז דו זאגסט א קאץ, סעי א קעט, און דו זאגסט די פעמילי אוו קעטס, א לייב איז אין די פעמילי אוו קעטס, א קאץ וואס איז זעצט אין די גאסן איז א פעמילי אוו קעטס, א נמר, א לעמפערט איז אין די פעמילי אוו קעטס, א טייגער איז אן אריה דבי עילאי שטייט אין גמרא חולין איז א טיגרעס, און אין א לייב איז דא ארי אריה גור אריה שחל כפיר לביא און ליש, אין אבות דרב נתן שטייט יעדער איינער וואס איז די עידזש פון יעדער איינער, א סטריט קעט איז נישט א טייגער, און א לעמפערט איז נישט. א tiger also, אדער א lion. אין א murex יעדע species איז אן אנדערע זאך, so ווען מען האט געוויסט פונקט וואס דאס איז, האט יעדער איינער געוויסט, מסולמה של צוהר ביז דא האט מען געוויסט וואס דאס איז, ווען ס'איז נשתכח געווארן איז נשתכח געווארן, so א זאך איז קלאר פאר דיר, אז דו גייסט זאגן א קינד זיי זייער careful אז זאלסט נישט גיין און touch ן א tiger, ער פארשטייט, זיי careful נישט צו touch ן א cat אין די גאס, ער ווייסט, אבער ער ווייסט אז די tiger מיט די קאץ אין די גאס איז אן אנדערע זאך. איז למעשה פארוואס האבן חזל נישט מזהיר געווען מען זאל נישט נוצן די Murex trunculus אנשטאטס די ריכטיגע חילזון? וואס איז די תירוץ אויף דעם? פארוואס זאל מען מזהיר זיין א זאך וואס איז נישט עולה על הדעת ביי זיי? דאס איז א regular color. Okay okay. רעגולער קאלער. איר זאגט אז ס'איז נישט עולה על הדעת ווייל ס'איז א. ס'איז א regular color. ס'איז א אנדערע, ס'איז די זעלבע color אבער די קאלערירונג. שטיל. ס'איז די זעלבע. חזל דארפן מסביר זיין א זאך וואס איז זאך. לאמיך ענדיגן. חזל דארפן מסביר זיין א זאך וואס דו קענסט גרינג, אויף וואס א מענטש איז נישט א בקי און קוקן אין דעם קענען זיי דאס זאגן. אבער. מ'האט געוואוסט, יעדער איינער, דו פרעגסט א זאך וואס יעדער קינד האט געוואוסט, so it's not something you need to do, you don't have to tell a child be careful not don't cross in the street with a tiger. אבער חזל זאגן עס נישט בנוגע צו identify ען די תכלת, חזל זאגן אז א מענטש זאל נישט משקר זיין און אנטון כל האילן אנשטאטס תכלת, וואלטן זיי געדארפט זאגן די זעלבע שקר בנוגע צו תולה זיין murex אנשטאטס תכלת. יעדער איינער האט, דאס וואס something וואס דבר ברור לכל. דבר כל האילן איז אויך ברור לכל. דבר ברור לכל. כל האילן איז אויך ברור לכל. No, ס'איז נישט ברור לכל. ווייל כל האילן מיט די תכלת איז געווען אזוי נאנט אז מ'האט נישט געקענט דערקענען. עד כדי כך, חברה הער זיך צו. אין א מערה פון שמעון בר כוכבא. דו ווייסט וועגן די מערה פון שמעון. איין מינוט נאר פאר מ'גייט אין די מערה פון שמעון בר כוכבא האט מען געפונען blue כל האילן. איין מינוט, איז כל האילן און Murex trunculus די זעלבע color? No, exactly, but you have to be א מומחה. Okay, וואס האלט איר? איין מינוט, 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 no, no, just a second, we're going through the topic. איז דאס די זעלבע color murex מיט מיט indigo וואס מיר האבן היינט איז דאס די זעלבע color? יא. ניין. ווייטער א מחלוקת אין מציאות, אבער צו ס'איז די זעלבע color אדער נישט. א מענטש איז א מומחה איז עס נישט א שאלה. וואס? געזאגט די זעלבע. ער זאגט אז א מומחה קען מבחין זיין צווישן די צוויי. א מומחה יא, ער איז מסכים. ער איז מסכים. א מומחה קען דאס זיין. יעצט, אמר ר' נחמן, ווער איז א מומחה אין עופות משיכיר בין פרס לאוזניה? פרס לאוזניה, צוויי עופות, א מענטש איז א מומחה וועט ער קענען גלייך דערקענען. So כל האילן was so close that you could need a מומחה to be able to tell. אנדערע זאכן איז אינגאנצן נישט די שאלה, פארשטייסט? איך וויל נאר מעורר זיין נאך איין נקודה אויף די, הרב דויטש האט געזאגט אז ס'איז דא די כל האילן, ס'איז דא די תכלת פון די חילזון, ס'איז דא די Murex trunculus, און פון כל האילן האט מען געדארפט טאקע מסביר זיין נישט צו גיין מיט דעם, אבער די Murex trunculus איז גאר פשוט און קלאר אז נישטא וואס צו רעדן בכלל צו גיין מיט דעם. למעשה פון די כל האילן ביז די מראה הרקיע וואס מיר פאדערן איז זאגט הרב דויטש אז אז א מומחה קען דערקענען אבער איינער וואס איז נישט קיין מומחה קען נישט דערקענען און צוליב דעם האט מען געקענט אפפאפן די מענטשן און אויף דעם קומען חזל ווארענען א מענטש זאל עס נישט טון אבער אויב אונז זאגן אז דער חילזון דער Murex trunculus איז נישט א זאך וואס א מומחה קען דערקענען דאס איז טאקע די הימל קאליר איז מיר נאך שווערער צו פארשטיין פארוואס איז געווען אזוי פשוט ביי אלע אז אויף דעם דארף מען אפילו נישט רעדן, און בפרט אז אונז ווייסן דאך אזוי ווי מיר האבן פריערט געהערט אז דער חילזון האט מען געכאפט מסולמות של צור ועד חיפה, מען האט געטראפן אין יענע פלעצער מסולמות של צור ועד חיפה האט מען געטראפן גאר אסאך פלעצער ווי מען האט געפארבט תכלת און מען האט געטראפן נאך די חלזונות די צובראכענע חלזונות, און דארטן האט מען נישט געטראפן עפעס א אנדערע זאך חוץ פון דעם Murex trunculus. און ווען אונז נעמען היינט די זעלבע Murex trunculus. און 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 קוקן אונז אן זעהן אונז אז ס'איז פונקט אזוי ווי ס'ווערט פארגעשטעלט אין די ספרי אומות העולם וואס וואס דערמאנען די פארבעניש אין צור און אויכעט אין נביאי אלישע, זיי זאגן די אלע פרטים וואס מיר זעהן היינט אין די פולפולא, זיי זאגן זיין נאמען אויף יווניש פולפולא און אזוי הייסט ער עד היום הזה אין יוון, און וואס איז דאס איז וואס די די חוות יאיר מיט די שלטי הגיבורים מיט די מיט די יעבץ וואס זיי דערמאנען אין חכמי אומות העולם וואס דאס וואס מ'האט גערעדט אויף דעם, און ס'איז דא אויכעט די רמבן וואס דערמאנט אז מלך רומי האט אנגעטון תכלת אבער אלע אלע אנדערע מענטשן האבן נישט געקענט אנטון און דאס ווייסט מען אז זיי האבן אנגעטון פולפולא. און איז ממילא טאקע פארשטיי איך נישט ווערט מיר נאך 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 מער שווער צו פארשטיין אז אויב די פולפולא איז נישט די חילזון התכלת איז וואס פשט פון דעם אז מ'האט מזהיר געווען אויף קלא אילן און נישט אויף די מיורעקס טרונקולוס? I have a board with nine שיטות of תכלת. רמ א, כ'גיי ענטפערן יעצט. רב אברהם גאון שיטה, לוקס לייק א סעווען לעיער קעיק. ראבד, תוספות, חינוך, ווילנא גאון, רמב ם מיט לפי התימנים, רמב ם מיט די קשרים כפולים, ראדזינער תכלת, רמב ם מיט חומש קשרים. קענסט מיר אפשר זאגן צו די ראדזינער תכלת אויף די בארד איז געמאכט פון מיורעקס צו נישט? לייוו טעסט. איים דעמאנסטרעיטינג א פוינט. די ראדזינער תכלת אן דיס באורד איז מעיד ראדזינער תכלת אדער פון די מיורעקס? אוואו איז דא דא די ראדזינער תכלת? זעסט דא? צווייטע פון די ענד. דאס איז די ראדזינער שיטה ווי צו בינדען די ציצית. די ראדזינער תכלת איז געמאכט פון ראדזינער תכלת אדער פון די מיורעקס? דאס איז פון די מיורעקס. Wrong. I rest my case. ס'שטעלט זיך אוועק א איד וואס האלט אז ער איז א מומחה. איך וויל אייך ווייזן זייער פשוט. זייער פשוט. This is not a מומחה. ער קען נישט דערקענען, רייט? אבער יעדער איינער האט געוואוסט די חילוק זייער פשוט צווישן דעם וואס האט א קינד געוואוסט. איך וויל דא געבן פאר די עולם יעדער איינער קען נעמען פאדעמס פון תכלת פון ראדזין, און יעדער איינער קען בעטן פון אזעלכע וואס טוען אן תכלת די היינטיגע ארום אים זאלן באווייזן זיין תכלת, און יעדער איינער זאל זען אויב ער זעט אליינס די דיפערענץ, מ'דארף נישט די מומחה. כ'וויל נאר ווייזן איין נקודה. זאכן וואס מיר מיינען אז ס'איז א גרויסע זאך צו וויסן, יעדע זאך א קינד האט געוויסט אין די צייט פון חזקיהו המלך האט יעדע קינד געוויסט הלכות הלכות טהרות, יעדע קינד האט דאס געוויסט, נישט מיינע ווערטער די ווערטער פון חזל, און מענטשן טוען אן היינטיגע גלעזער און זיי ווילן וויסן צי זיי זיינען מומחים און פארוואס אמאליגע צייטן, יו העוו טו דזשאדזש פיפל אין די קאנטעקסט אוו די טיים, און אין די קאנטעקסט אוו די טיים א זאך וואס איז יעדער איינער געוויסט האט מען נישט געדארפט מעורר צו זיין, א זאך וואס מען האט נישט געוויסט דארף מען היינט מעורר צו זיין. א זאך פארוואס האבן חזל נישט מעורר געווען אויף די מיורעקס, מיורעקס איז געווען גענוצט פאר פארשידענע זאכן, אינקלודינג פאר ארגמן, און סערטען מיורעקס קאלערס האט מען געוואוסט, סאו ממילא יעדער איינער האט געקענט דערקענען, במילא איז דאס נישט געווען א שאלה, אזוי ווי דו זאגסט היינט א טייגער און א קעט ווייסטו די חילוק צווישן זיי. יא, יישר כח, איז למעשה געבליבן דא אזוי, אז הרב דויטש טענה'ט אז די סיבה פארוואס חזל האבן נישט מזהיר געווען אקעגן די מיורעקס. טענה'ט ער אז ס'איז א אנדערע קאלער און יעדן מענטש האט עס געקענט מבחין זיין. הרב אפעל טענה'ט אז ניין, ס'זעט אויס די זעלבע זאך און מ'וואלט געקענט פאפן מיט דעם, און ממילא וואלטן חזל געדארפט מזהיר זיין, אז חזל זענען נישט מזהיר איז א ראיה אז דאס האבן חזל געמיינט. מיר ווילן גיין ווייטער צו נאך א שאלה. I have a שיעור at 6 o'clock, that means I have to be finished in less than 15 minutes. Okay, so I'll ask you the next question. The next question is like this, דער רמבן זאגט אין זיין פירוש על התורה זאגט ער אז גם בזמן הזה לא ירים איש את ידו ואת רגלו, דאכט זיך דאס איז די לשון ללבוש תכלת, מלבד מלך גוים, די רמבם רעדט וועגן א געוויסע זאך וואס רופט זיך תכלת, און אויף דעם זאגט ער אז די תכלת וואס איך קען, זאגט ער אז מלך גוים וועט דאס נישט אנטון, די טענה פון די וואס זענען מצדד אין די תכלת פון די מיורעקס, ער זאגט אז מיר ווייסן קלאר אז אלע עמפערערס און אלע מלכים אין יענע צייט זענען געגאנגען מיט קליידער וואס זענען געווען געפארבט פון יענע קאלערס, פארוואס איז דאס נישט לכאורה א קלארע ראיה? ווייסט מען דאך קלאר פון וואס די רמבן האט גערעדט, מיר ווייסן וואס ס'איז, זאל דאס נישט זיין קיין ראיה מוחצת אז די מיורעקס דאס איז די תכלת לדברי הרמבן. מען האט אמאל געגאנגען מיט אסאך אסאך קאלערס. This piece right here האט אין דעם תולעת שני, האט אין דעם א געלע קאלער, האט א blue וואס איז נישט א מיורעקס, און מ'איז געגאנגען מיט אסאך קאלערס. גיי אריין אין א paint store און ask them for a paint chart of all the different color blues. There's so many different colors. איך וועל זאגן א בדידי הוה עובדא, איך בין געווען 8 יאר אלט, און איך האב געלערנט די ערשטע מאל פאר די מצוה פון תכלת, און איך בין געווען איינער פון די קינדער וואס פלעגט פרעגן צופיל קשיות אין קלאס. ס'איז שוין כמעט די סוף טאג, כמעט 4 אזייגער, און איך וויל וויסן וועלכע color blue איז תכלת. האב איך אנגעפאנגען צו אויפהייבן מיין האנט, א רבי ענטפערט נישט קיין שאלות. Yeah, he didn't have patience for me anymore that day. איך בין געווען א חוצפה'ניאק. אויפן וועג אהיים, I stopped off in a hardware store, און איך האב געפרעגט דער איד, דו פארקויפסט paint? זאגט ער יא. זאג איך, maybe I can borrow a paint chart of all the color blues. די נעקסטע טאג קום איך קיין ישיבה, איך לייג אריין די paint chart אונטער מיין חומש, דער רבי זאגט, תכלת איז בלויע וואל. ווייז מיך וועלכע color blue איז די color פון תכלת. מיין רבי האט געגעבן צוויי פעטשן, ארויסגעווארפן פון קלאס מיט די paint chart. געשטאנען אין די hall, קומט צו גיין דער מנהל, דויטש! פארוואס ביסטו ווייטער נישט אין קלאס? פרעג איך דעם מנהל, אפשר דו קענסט מיר ווייזן וועלכע color איז תכלת? האט ער מיר געזאגט, ווען דו וועסט ווערן עלטער וועסטו פארשטיין. יעדער איינער ווייסט אז דו גייסט קויפן blue paint קענסטו האבן פארשידענע מינע colors. א מלך איז נישט געווען limited צו איין color און נישט יענע color. וויפיל color blues איז דא דא אין די צימער יעצט? א יונגל דארטן שטייט מיט א blue העמד, ס'איז אן אנדערע color blue פון א מענטש וואס טוט א רעקל וואס איז blue. קענסט מיר נישט פרעגן וואס א מלך האט געטון, א מלך האט געטון און געהאט אלע colors. ער האט געהאט מיורעקס, ער האט געהאט cuttlefish, ער האט געהאט janthina snails, ער האט געהאט אסאך אסאך מער colors ווי דו קענסט אליין זען אלע מיני colors פון בגדים. So במילא דאס וואס דער רמבן זאגט איז ס'איז געווען געוויסע colors וואס מ'איז טאקע געווען special פאר די מלך אין געוויסע תקופות און אנדערע colors נישט. מיר ווייסן נישט גענוי וועלכע color איז וועלכע. הרב דויטש זאגט אז די מלכים, אפילו אויב מיר רעדן פון תכלת וואס די מלכים זענען געגאנגען, די מלכים זענען געגאנגען די ראדזינער תכלת, די מלכים זענען געגאנגען די מיורעקס תכלת, און נאך אסאך סארטן תכלת. איז למעשה גאר אינטערעסאנט אז ווען עס איז געקומען די גזירות פון רומי צו מגביל זיין אז פשוטע מענטשן קענען נישט נוצן די תכלת, עיקר איז געווען אויף ארגמן נישט אויף תכלת. עיקר איז אויף ארגמן. יא, אבער בנוגע צו תכלת וואס האבן זיי גע'אסר'ט? The Romans never made a גזירה on blue. They made a גזירה on purple. That was the גזירה. I have a full copy of the Codex of Rome. Come to the museum, I'll show you the full Codex of Rome. They made it a thing. It's not a real thing. למעשה הרב דויטש איז מעורר נאך א נקודה. The עיקר גזירה איז געווען אויף fire and purple. אז בעצם די מלכים האבן גוזר געווען אויף purple, בכלל נישט אויף תכלת. נישט, no, נישט יעדער איינער. I said, אויף די פרעגסט אויף רוים, אנדערע יא, אבער אויף די פרעגסט אויף רוים, ס'איז געווען תקופות, וואס איז געווען א געוויסע זאך, אבער רוב פון די גזירה וואס זיי געהאט was tire and purple. איז אמאל געווען א גזירה אויף תכלת? ס'איז געווען אין א פאר small תקופות that they had a גזירה on תכלת, but On the when he Latin said תכלת or the Roman words? Empire was over 400 years. So אזוי ווי דו זאגסט, 400 Right, יאר. but when they did אסר, וועלכע האבן זיי גע'אסר'ט? Which ones were not Okay, sure? מיר that's ווייסן what he wants to talk מיר about. ווייסן נישט. Let him talk Yes, about it. yeah. איז למעשה, הרב דויטש דערמאנט יעצט, אז למעשה עס איז געווען גזירות וואס איז געווען אויף בלוי, עס איז געווען גזירות וואס איז געווען אויף purple. איז למעשה בלייבט נאך שווער, אויב אונז רעדן, אז עס איז געווען אדער בלוי אדער purple, אונז זעען אין די גזירות וואס זיי רעדן אויף פורפורא, און דאס איז געווען די גזירות וואס ווערט איבערגערעדט כסדר, איז זאגט הרב דויטש, אמאל איז דאס געווען די תכלת, אמאל איז דאס געווען די purple. איז למעשה דאס איז קלאר אז ווען דער רמב"ן רעדט אז גם היום לא ירים איש את ידו ללבוש תכלת חוץ ממלך גוים, רעדט מען דארט פון די בלוי און נישט פון די purple, ווייל דער רמב"ן רעדט אויף תכלת. איז ממילא פרעגן אונז טאקע, אויב אונז דער ווייס רמב"ן האט נישט געלעבט אין דער צייט פון די רוימען. דו ביסט אינגאנצן פארמישט מיט די history. רמב"ן האט נישט געלעבט אין דער צייט פון די רוימען. מלך די רוימישע גוים. רוימישע רעגירונג איז געפאלן 450 יאר פאר דער רמב"ן. הרב דו דויטש פרעגסט א פרעגט א גוטע שאלה, קשיא. נישט א גוטע קשיא, דאס א איז א באמבע קשיא. קשיא. אז למעשה בכלל דער רמב"ן ער האט נישט געלעבט אין די צייט פון די יא, רוימען. אבער די שאלה איז וואס מיינט ער ווען ער זאגט מלך גוים? ס'איז נישט געווען קיין רוימישע מלוכה, that's it, it was totally back. We call it גלות of גלות רוים. But there was no kingdom in Italy at that time? The kingdom of Italy Okay, was so Rome. that's what he's trying to say that the Ramban is referring to. The Ramban didn't live Just, there. he didn't live there, but he knew what's going on. He lived in Mitzrayim, then he lived in The Eretz Yisrael. Ramban went from Sfarad all the way to Eretz Yisrael. Sfarad is not Rome. Right, but he knew what's going on on the way also. But that's what he was דארף מען referring טאקע פרעגן די שאלה, וואס איז דאס מלך גוים, וואס אויף דעם שטייט, הרב דויטש, צו פארשטיין וואס איז דאס מלך גוים. למעשה דער רמב"ן רעדט מיט אונז עפעס אזא שפראך, וואס אונז קענען נאר פון איין פלאץ, פון בראשית י"ד פסוק א', דארטן שטייט אין די ארבעה מלכים, את החמישה ווערט דערמאנט מלך גוים. דארטן רעדט דער רמב"ן ווער איז דער מלך גוים. זאגט דער רמב"ן אז דאס איז מלך רומי. אזוי זאגט ער דארט. איז ווען ער רעדט דא והתכלת גם היום לא ירים איש את ידו ללבוש חוץ ממלך גוים, רעדט ער פון מלך רומי, און ער זאגט גם היום. איז אויב אונז זאגן אז די מלוכה פון רוים איז געפאלן הונדערטער יארן פאר דער רמב"ן, איז וואס טאקע פשט אין דער שטיקל? מיר זענען נאך אין גלות רוים. מיר זענען נאך היינט אין וואס ווערט גערופן גלות רוים. גלות אדום איז גלות פון רוים, רוים איז אדום. אזוי האט מען געטענה'ט. אבער אויך היינט טוט אן נאר מלך גוים די תכלת? You can wear any color you want in America. We're living in a free country. איז למעשה ווען אונז קומען טאקע צו פארשטיין וואס איז געווען די history, טאקע הרב דויטש האט מען דארף מעורר זיין וואס איז געווען די history. איז למעשה טאקע רוימי, אונז ווייסן אז ס'איז אונטערגעגאנגען אין ארץ ישראל, איז אונטערגעגאנגען די מלכות פון רוים דורך די מוסלמינערס וואס האבן איינגענומען. רוים, אונז ווייסן, האט זיך צוטיילט אויף מזרח מיט מערב. מזרח האט שולט געווען אויף יוון, דער מזרח האט שולט געווען אויף וואס הייסט היינט טערקיי, און זיי זענען נאך געבליבן ביז דער טערקישע כיבוש וואס איז געווען ארום די געגנט פון גירוש ספרד. דאס הייסט מיר רעדן אויף צווישן 500 מיט 600 יאר צוריק, דאס איז שוין שפעטער פון דער רמב"ן. אין דעם מצב צווישן דעם מזרח מיט דעם מערב איז געווען אז דער מזרח איז געווען אביסל משועבד צו דעם מערב, און זיי האבן געדארפט שיקן א גאנצע צייט מתנות מיט מס פאר דעם מערב. און איינע פון די זאכן וואס ווערט דערמאנט אין יענע אין כתבי אומות העולם פון יענע תקופות איז דעם וואס מ'האט געפארבט תכלת אין רוים, מזרח רוים, און דאס איז געווען אויכעט מיט די זעלבע הגבלה אז דאס איז נישט פאר private מענטשן. און אויף דעם רעדט דער רמב"ן אין יענע תקופה ממש, זעהן אונז דער רמב"ן וואס זאגט והתכלת גם היום לא ירים איש את ידו ללבוש חוץ ממלך גוים. איז זעהן אונז אז דער רמב"ן רעדט אויף יענע זאך אז עס איז א ידיעה פשוטה אז דאס איז די תכלת. און וויבאלד מיר ווייסן אז דאס איז די פורפורא, דארפן מיר שטיין אויף א צווייטע נקודה וואס הרב דויטש האט מעורר געווען, אז אפשר פורפורא מיינט צו זאגן אז דאס איז דאס איז דאס איז נישט וואס מיר רופן בלוי נאר וואס מיר רופן סגול. זייט שטיל דארט. ווילסטו ווייטער רעדן? איין מינוט, איין מינוט. איך וויל הערן, איך וויל הערן. איך פרעג א שאלה, אפשר איינער פון די 97 מינים. לאמיר זאגן, איך פרעג איינער פון די 97 מינים וואס מ'זאגט אז מ'קען אנקומען בערך די זעלבע, אפשר דאס דער רמב"ן, אפשר דאס דער רמב"ן. 97 מיינט ער צו זאגן פון די פורפורא? יא. There's 97 species of murex. למעשה איך האב גערעדט מיט חוקרים וואס טוען אין די זאך, און קיינער ווייסט נישט צו זאגן פון 97. אפשר קען מען אביסל מיקל זיין מער. Give me my printout right here. You can take it off Wikipedia. Why didn't you bring the colors of all them? You need a table this way. איך האב נישט געוואוסט, אבער next time I'll bring. But איך וויל מסיים צו זיין. Okay, I have to leave, so I have to be מסיים. איין זאך, אפילו ווי ער טענה'ט, אז מ'האט טאקע גענוצט די עדזינעס, תכלת, color, דעקע, פרעג איך אים איין שאלה, ענטפער מיר די שאלה. די בית הלוי האט געזאגט אז די אלע זאכן איז געווען באוואוסט כל הדורות. קען מען נישט זאגן אז דאס איז נגנז. ענטפער מיר, וואס זאגסטו אויף די בית הלוי? איך וויל נאר מאכן, נאר פאררעכטן איין נקודה, אז נישט אז איך האלט אז די מלכים האבן אנגעטון רדזינע תכלת, און נישט אז איך האלט אז זיי האבן אנגעטון אנדערע זאכן, איך האב נאר געמאכט א סיכום דברים פון הרב דויטש, אז אויב די מלכים האבן אנגעטון any color בלוי וואס איז נאר געווען, איז איך האב נאר געזאגט אז מיר זעען סיי פון די גזירות, סיי פון די רמב"ן, סיי פון כותבי העיתים אז ס'איז נישט געווען עטליכע סארטן, ס'איז געווען איין באוויסטע סארט אזוי ווי די רמב"ם זאגט צביעה ידועה, א באוויסטע פארבעניש וואס די גאנצע וועלט האט איבערראשט ארום דעם. יעצט די אנדערע שאלה וואס הרב דויטש האט געפרעגט, פון די נושא פון נגנז האט מען דאך גערעדט פריער, אבער איך וויל יעצט נוגע זיין אויף די נקודה וואס ער האט מעורר געווען, אפשר האבן זיי גערעדט אויף די purple און נישט אויף די בלוי. בית הלוי. מען דארף רעדן אויף די טענה פון די בית הלוי וואס ער פרעגט אויף די ראדזינער. די בית הלוי האט געפרעגט אזוי, ווען אונז קומען דאך זוכן עפעס וואס איז פארלוירן געווארן, דארף מען קודם קלאר מאכן וואס איז פארלוירן געווארן און מ'האט יעצט געטראפן. אפשר האט מען פארלוירן בכלל וואס איז די חילזון, אפשר האט מען געקענט די חילזון נאר מ'האט נישט געוואוסט ווי אזוי צו פארבן. און ווען דער ראדזינער קומט און ער זאגט אויף די טינטפיש אז דאס איז די תכלת, איז פרעגט ער אים, דו זאגסט דאך אליינס אז ס'איז געווען אלע דורות איז געווען די זאך, און שוין, און אונז ווייסן דאך אז פון די אלטע תקופות פון יוון מיט רומי, איז פון דעם האט מען געפלעגט פארבן פארשידענע טייערע בילדער, איז אויב ס'איז געווען אלעמאל באוויסט, אלעמאל באקאנט, און אלעמאל האט מען עס גענוצט, איז פארוואס אונז האבן עפעס א היסטאריע פון א זאך וואס איז געווען און מער נישט געווען, און דאס איז א זאך וואס איז אלעמאל געווען. דאס האט ער געפרעגט אויף די טינטפיש פון די ראדזינער. למעשה וואס מיר רעדן היינט פון דעם יולעקס, דאס ווייסן מיר אז ס'איז אונטערגעגאנגען אין די געגנט פון ארץ ישראל ביי די מוסלמינער כיבוש, און אונז ווייסן אז דאס איז געווען אויכעט שפעטער אין די מלכות די מזרח רוים, איז דאס געווען אויכעט מיט די זעלבע הגבלות אז דאס איז נאר פאר די מלכים נישט פאר private מענטשן, און דאס איז אויכעט אונטערגעגאנגען ביי די תקופה וואס טערקיי האט אונטערגענומען די ביזאנטיון. און פון דעמאלטס עטליכע הונדערטע יארן נישט געווען בכלל תכלת אין מרכז העולם וואס מען ווייסט, און ערשט שפעטער האט מען אנגעהויבן צו חוקר זיין פון ניי וואס איז געווען די וועלט'ס תכלת, און למעשה די ערשטע ציצית וואס איז געפארבט געווארן פון דער פורפורא איז געווען תשמ"ח דורך הרב אליהו טבגר אין ארץ ישראל. זייער גוט געזאגט, אבער there's one little problem, אז דו גייסט קומען צו מיין museum אין די country, איך האב מטבעות דורך אלע דורות, מיט pictures פון murexes on them, cuttlefish on them, און פון אויכעט פון Janthina snails. איך האב מטבעות וואס איז געווען שווה לכל, יעדער איינער האט דאס געוואוסט, יעדער איינער האט דאס געהאט אויף די מטבעות. דאס איז געווען נישט נאר אויף מטבעות, ס'איז געווען אויל לאמפן, ס'איז געווען אלע מיני כלים וואס האבן געהאט אלע די pictures. So לאמיך יעצט פרעגן א שאלה, אויב א זאך איז נאר געווען א מלך וואס רוב פון די מענטשן וואלטן נישט געהאט access צו דעם, אזא נאמען, למשל אחשורוש האט געהאט 127 מדינות, Rome ruled half of the world, Alexander מוקדון ruled almost the whole world, שפעטערע קעניגען איז געווען אויכעט אין די Islamic period. וואס האבן געהאט א גרויסע זאך און זיי האבן געלייגט אויף זייער זאכן א זאך וואס יעדער איינער ווייסט נישט וואס דאס איז, אדער זיי האבן געלייגט א זאך וואס יעדער איינער האט געוויסט וואס דאס איז. רעסטוראנטס, נישט נאר היינט, פראם די סיקסטין ענד סעווענטין האנדרעדס, דערס אקאונטס וואס רעדט וועגן מיורעקסעס, דער אר נעיטשער בוקס ריטען 300 יערס אגאו אין אמעריקא אבאוט מיורעקסעס. Benjamin Franklin published his famous works that talk about, his almanac talks about murexes. וואס האקסטו א טשייניק? די שאלה וואס איז דא געפרעגט געווארן, וויבאלד האבן מיר געזען אז אין די היסטאריע איז געווען די טינטפיש איז אלעמאל געווען אויף די מטבעות, און אויכעט די מיורעקס איז אלעמאל געווען אויף די מטבעות, איז ממילא אויב דאס אויב זה שווה לזה איז איז טאקע דא עפעס א וואונדער די גאנצע נושא. למעשה אונז ווייסן היינט די די מטבעות וואס איז געווען אין יענע געגנט וואס חזל און אומות העולם דערמאנען אז דארטן איז געפארבט געווארן די תכלת. די מטבעות וואס זענען וואס מ'האט געטראפן איז זענען מוטבע מיט די מיט מיט די מיט די סימבאלס פון פון צור. איינער פון זיי איז די איז די חילזון און ביי קיין איינער נישט פון זיי הערט מען נישט פון א פון א פון א איין פון מטבעות וואס האבן אויף זיך די טינטפיש בנוסף. נישט ריכטיג, קום צו מיין מוזיעם אין די קאנטרי I'll show you. It does exist. Come to my museum, I'll show it to you. Cuttlefish have on, they're on coins, Middle, Middle Ages. Not sure. Not sure. From all, all over the world. The Beis Halevi's question, the Beis Halevi's question is, אויב עס איז נגנז געווארן. Purple, man. Everyone knew the Murex was making purple. What's Sure. up with the But, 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 צור, we געמאכט purple. Oh, the Beis Halevi's טענה איז, אז דאס איז א creature וואס איז נגנז געווארן. אויב דו זאגסט, אז ס'איז available וואס יעדער איינער האט געוואוסט וואס דאס איז, כל הדורות, זאגט דער בית הלוי, קען דאס נישט זיין די חילזון ווייל ס'איז נישט נגנז. Don't argue with me, so argue with the בית הלוי, אזוי האט ער געזאגט. צווייטע זאך, די צווייטע זאך וואס מען דארף וויסן, אז די ערשטע מאל, די צווייטע זאך וואס מען דארף וויסן, אז די ערשטע מאל אויף די היסטאריע וואס מען האט געפונען די טינטפיש תכלת, איז געווען ביי די ראדזינער. נישט געווען פארדעם פון די טינטפיש תכלת. איז ממילא דאס איז קלאר אז די טינטפיש האבן די מלכים נישט אנגעטון. ווער זאגט דיר אז זיי האבן דאס נישט גענוצט? איך וויל נאך א נקודה מעורר זיין, אויב מען האט טאקע געפארבט, לאמיר זאגן א זאך וואס די היסטאריע ווייסט נישט צו דערציילן, אבער לאמיר זאגן אז מען האט געפארבט פון די טינטפיש פאר די פאר די מלכים זייערע קליידער. איך האב דא צוטיילט עטליכע עטליכע שטיק פון פון די ראדזינער תכלת, יעדער איינער קען עס נעמען, אריינלייגן מיט הייסע וואסער מיט זייף. ס'גייט זיך צופאלן. אה. הונדערט פראצענט. פארשטייט זיך אז די מלכים האבן נישט אנגעטון א קלייד וואס ביי די ערשטע מאל וואס מ'האט עס געוואשן. דאס איז נישט קיין נפקא מינה. דאס איז בכלל נישט קיין נפקא מינה. דו מיינסט א מלך האט געטראגן א מלבוש מער ווי איינמאל? דו מיינסט א מלך האט געטראגן א מלבוש מער ווי איינמאל? No. It was considered disrespectful. דו ווייסט? א מלך וואס וועט גיין טראגן א מלבוש מער ווי איינמאל הייסט ער נישט קיין מלך. איך וויל נאר מסיים צו זיין because I have to run. יעדער, איך האף אז די נושא at least יעדער איינער האט ארויס גייט דא ארויס היינט מיט א פארשטאנד פון די history וואס איז געשען מיט די ראדזינער, וואס די חפץ חיים האט געזאגט, וואס די בית הלוי געזאגט. יעדע זאך ווען ס'ווערט א טומל אין די גאס דארף מען אלעמאל קוקן וואס איז אמאל געווען. So דאס איז נישט א אויב די תכלת וואלט געווען א נייע זאך וואס מ'הייבט אן קאכן יעצט וואלט איך געזאגט דארף מען טאקע גרויסע זאכן. I never saw ר' חיים קנייבסקי און אנדערע גדולים זאל זיין אזוי שטארק אויף א זאך. פארוואס? ווייל מיר האבן שוין אפאר דורות וואס איז געשען מיט די ראדזינער רבי, און דער איד דא איז מסכים אז די ראדזינער רבי'ס תכלת איז נישט קיין גוטע תכלת, און די עולם איז פארפאלן מיט די ראדזינער תכלת, און ס'איז דא אזעלכע וואס זאגן אז מען טראגט א תכלת וואס איז נישט די ריכטיגע ביסטו מבזה דיין ציצית, און במילא everybody should ask his מורה הוראה וואס צו טון, און איך זאג אייך איך האב נישט קיין חס ושלום קיין שום זאך מיט דער איד. דאס איז מלחמתו של תורה, און דאס איז מער גארנישט, אין מיין מוזיעם איי רעפרעזענט אלע דריי שיטות, א מענטש וויל ליינען אלעס, מיין ספר אויף שמות, פרשת תרומה גייט אדורך אלעס, מיי טו DVDs, איי טעיק יו סקובע דייווינג אין די וואטער טו שאו יו אלע קריעטשערס אלייוו, איי טעיק דעם אפארט, איי שאו יו אלל אוו איט אן פילם, סאו דאס, איך איך קום דא היינט נאר בשליחות פאר דעם וואס איך האב אנגעפאנגען געזאגט, ר' חיים האט געזאגט צו מאכן א גאנצע שטורעם וועגן תכלת, מ'האט מיר געבעטן דא צו קומען פונקט דעם, דעטס וויי איי קעים. איי רעפרעזענט אלע שיטות, און איך זאג מענטשן ווילן וויסן וואס איך האלט אליין, פארוואס ס'שטימט יא, ס'שטימט נישט, די עיקר איז מען זאל קאכן און לערנען, און מען זאל זוכה זיין, איין זאך, אז ס'וועט זיין ביאת גואל צדק, וועט מען זיכער האבן די ריכטיגע תכלת. יישר כח הרב דוד פארן קומען און משתתף זיין, מ'וועט יעצט ממשיך זיין פרעגן הרב אפל אפאר שאלות, and we really appreciate it, it was very entertaining and interesting, and we're looking forward to seeing you again. יא. איך וויל פרעגן די ערשטע זאך הרב אפל טאמער איר קענט מיר זאגן אז היות אז די רמב ם היות אז די רמב ם שרייבט יא יא היות אז די רמב ם שרייבט עס איז שטייט אין די רמב ם אין פירוש המשניות אז נישט פשט איז אז מיר ווייסן נישט וועלכע תכלת מיר האבן נאר מיר ווייסן וועלכע תכלת מיר דארף האבן נאר מיר ווייסן נישט פונקטליך וועלכע שעיד און וועלכע קאלער עס צו מאכן טאמער איר קענט מיר אונז מסביר זיין פארוואס קיין פראבלעם מיט די פירוש המשניות. ס'איז דא א כלל אז יעדע זאך וואס איז דא א ספק אין די רמב ם אין פירוש המשנה איז ביי די חיבור ביי די יד החזקה קען מען קלארער מאכן וואס איז געווען זיין כוונה. וויבאלד ס'איז געפאלן ביי עטליכע תלמידי חכמים א ספק וואס מיינט ער ביי די ביי די פירוש המשנה אויב ער מיינט אז מיר האבן די חילזון נאר מיר ווייסן נישט וואס איז די קאליר צוליב דעם קען מען נישט פארבן אדער די פשט איז אז מיר קענען נישט פארבן די קאליר צוליב אז מיר אז אז מיר דארפן עפעס א ספעציעלע זאך צו טון וואס מיר האבן נישט איז אין די חיבור שרייבט ער קלאר און אפן אז די קאליר פון די תכלת איז מראה הרקיע הנראה לעין בטהרו של רקיע איז פארשטייט זיך אז נישט זיין אז זיין כוונה אין פירוש המשנה איז נישט אז מיר האבן די חילזון נאר מיר ווייסן נישט וואס איז די קאליר. מיין נאמען איז שלמה צינערמאן, קום פון פלעטבוש, שטאם פון ראדזינער חסידים, אבער איך וויל נאר פרעגן א שאלה וואס האט נישט וואס צו טון וועגן די ראדזינער חסידים. אויב איר זאגט אז דער תכלת פון אייער תכלת קומט פון פרופריא, ס'איז דערמאנט אין חזל עטליכע ערטער די נאמען פרופריא, ס'איז אין פרקי דרבי אליעזר, ס'איז דערמאנט אין גמרות, ווען די גמרא אין מנחות האט פרובירט צו אונז צו זאגן וואס איז חילזון, די גמרא זאגט זייער אבסטראקט זיכער זאכן, וואס איז דער חילזון, די גמרא זאגט אינו דומה לים, גופו דומה לדג, עולה פעם אחת לשבעים שנה, די גמרא וואלט געקענט זאגן זייער זייער לייכט פרופריא, פארוואס האט די גמרא נישט געזאגט דאס וואס איר זאגט איז אזוי פשוט צו דערקענען וואס איז די חילזון, פארוואס האט די גמרא דאס נישט געזאגט? איך וויל טאקע מסכם זיין וואס איר האט דערמאנט אז ס'ווערט דערמאנט אין גמרא און מדרשים, איז ממילא אויב ס'שטייט אין די גמרא אז דאס איז פורפרה איז פארוואס ווען מ'איז געקומען זאגן זיינע סימנים איז מען געקומען רעדן ארום און ארום און מ'זאגט נישט די נאמען? א גוטע קשיא, די תשובה איז אז ס'שטייט נישט אין גמרא אין ערגעץ נישט די נאמען פורפרה. ס'שטייט אין פרקי דרבי אלעזר, ס'שטייט אין פרקי דרבי אלעזר עטליכע מאל אין פרקי דרבי אלעזר. ס'שטייט אין מדרשים, פון חכמי ארץ ישראל שטייט ווערט דערמאנט די נאמען. דער רמב ם אליין האט געוואוסט פונקט וואס פורפרה איז, און דער רמב ם וואלט געקענט זאגן אז ער האט א פראבלעם עס צו מאכן, און ער וואלט געקענט שרייבן פרופריא. דער רמב ם האט געהאט אין פרקי דרבי אלעזר, דער רמב ם האט געהאט אין מדרש תנחומא, ער האט געוואוסט פונקט וואס די חוות יאיר האט געוואוסט, און ער האט געקענט שרייבן פרופריא. דאס איז איין זאך. די צווייטע די צווייטע זאך איז, לפי קעמיקעלס וואס איר מאכט פון די מיורעקס איז די זעלבע מאלעקיולס פון כל האילן. די זעלבע. מ'קען נישט דערקענען עפטער יו גרעיד דאון גרעיד איט דאון וויט אלל די סממנים וואס מ'נעמט ארויס פון די מיורעקס אנדער א מייקראסקאופ איז די עקזעקט סעים מאלעקיולס עז די עז די כל האילן. די גמרא שטייט קלאר. אז ס'איז געווען א טעסט, רבינא מיט רב אשי מיט דאס האבן געמאכט טעסטס אז ס'איז געווען קלאר אז מען קען דערקענען און פיגור אוט וואס איז כל אילן, ס'איז נישט דא אזא טעסט וואס איז בכלל שייך היינט צו דערקענען אונטער א טעסט א חילוק צווישן כל אילן און מיורעקס, דאס איז א ראיה, דאס איז א ראיה אז אז כל אויב ס'איז די זעלבע זאך ווי כל אילן און מ'קען עס נישט נישט דערקענען איז לכאורה א ראיה אז די מיורעקס איז נישט תכלת. מ'וועט נאר חוזר זיין נאכאמאל אויף די ערשטע קשיא וואס איז געווען פארוואס די גמרא דערמאנט נישט פרה פרה און אויך די רמב"ם. איז למעשה די גמרא ווייסט מען איז א בבלית און די מדרשים זענען פון ארץ ישראל אדער פון אנדערע פלעצער. און ארץ ישראל איז געווען אונטער די שליטה פון רוים און די נעמען זענען געווען אין יענע מדינות. און מאידך בבל איז געווען אין א שליטה פון אנדערע לענדער מיט אנדערע שפראכן מיט אראמיש. איז וועגן דעם די גמרא ווען זי רעדט אויף דעם ווערט נישט דערמאנט אין קיין שום פלאץ אין די גמרא דער נאמען פורפרה. יעצט אויף די סימנים וואס די גמרא זאגט וועט מען באלד רעדן מ'עט דערמאנען מ'עט אפשר זען מ'עט משתף זיין די עולם מיט א ספק וואס די וואס טוען אין די נושא האבן אזא גרויסע ספק אין די נושא. יעצט אויף די שאלה וואס פרעגט אויף די רמב"ם דארף מען דאך וויסן פונקט אויב די די תרגום אויף אראביש דערמאנט די נאמען פורפרה אדער נישט, און דעמאלטס וועט מען וויסן אויב די רמב"ם האט עס דורך געשריבן אדער נישט, ווייל די ספרים אויף די ספרים פון חכמי אומות העולם וואס האבן געשריבן אויף די זאכן האט די רמב"ם געוויסט פון די אראבישע תרגום. אבער די מדרשים וואס איר האט דערמאנט, זיי זאגן נישט אז די חילזון התכלת הייסט פורפרה, זיי רופן די קליידער וואס זענען געמאכט געווארן פון תכלת רופן זיי פורפרה. איז ממילא ווען דער רמב"ם קומט רעדן אויף די חילזון וואלט ער נישט געקענט וויסן אויב דער חילזון הייסט אויף יווניש אויכעט פורפרה. סאו סאו דען וואטס די ראיה פון די חוות יאיר און פון אנדערע וואס דו זאגסט? די מכון התכלת ברענגט כסדר ראיות פון דאס וואס מען הייסט עס פורפוריא איז א ראיה פון די מיורעקס, לפי דברי הרב שליט"א איז די פורפור איז אראפ די גאנצע ראיה, ווייל פורפור גייט אויף די קלייד נישט אויף די מין. אונז ווייסן אז די מדרשים וואס רעדן אויף די קליידער און דערמאנען די נאמען פורפורא זענען נישט געקומען רעדן וואס איז די חילזון, און די גמרא וואס איז געקומען וואס רעדן אויף די חילזון וואס איז נישט געווען אין יענע לענדער איז נישט געקומען רעדן אויף די קליידער, איז ממילא פארשטיי איך נישט די קשיא וואס מיר טרעפן היינט אז די חילזון הייסט אויכעט פורפורא, און די בגדים וואס מ'האט געטון פון דעם בספרי אומות העולם אין פריערדיגע דורות הייסט אויכעט פורפורא, איז זעען אונז אז בעצם די פורפורא וואס וואס ס'ווערט דערמאנט אין די אלע מדרשים דאס איז וואס מיר האלטן אין די האנט. דאס איז נישט נאך, דאס איז שוין א דריטע ראיה. איך וויל אויכעט שטיין אויף די צווייטע נקודה וואס דער רב השואל האט געפרעגט, אז וויבאלד קלא אילן איז די זעלבע איז די זעלבע געבוי פון די חילזון התכלת, איז איז וואס פשט אין דעם אז די גמרא האט געגעבן א בדיקה צו מכיר זיין צווישן תכלת מיט קלא אילן, וואס מיר קענען היינט וואס איז תכלת וואס איז קלא אילן, עפעס שטימט נישט. די תשובה איז אז ס'איז דא עפעס איין חלק אין קלא אילן וואס איז וואס איז נישט אזוי ווי די תכלת, דאס איז אזוי ווי תכלת אבער כמעט אזוי ווי תכלת, איין קליינע דיפערענץ איז דא, און ווען מ'פארבט קלא אילן אזוי ווי מ'פלעגט פארבן ביי די צייטן פון די גמרא, און מ'מאכט די בדיקות קומט מען אן צו די זעלבע תוצאה וואס די גמרא שטעלט פאר. כעמיש לפי די מאלעקיולס ס'איז נישטא קיין איין לפי די קעמיקעל ס'איז אבסאלוטלי טרו די איינציגע חילוק איז די איינציגע חילוק נישט די בראומעין נישט די בראומעין די איינציגע חילוק איז אז ס'דא געוויסע פראוטינס וואס זענען די מיורעקס ביקאוז איטס אן ענימעל, איי דאנט מין ענימעל, אבער ס'איז א ליווינג טינג, און די קלא אילן האט עס נישט, סאו מילא קען זיין ווען מ'נעמט עס ארויס איז דא א קליינע קליינע, ס'איז זייער זייער אינטערסאנט אז דאס וואלט געווען די טעסט צו כאפן ווען דאס האט נישט בכלל צו טון צו טון מיט די תכלת, איך וויל נאר פרעגן נאך איין אנדערע שאלה, ווען ווען איין ער האט געזאגט די תירוץ, ער האט געזאגט וואס ער האט געזאגט. איז למעשה די מציאות איז טאקע אז אף על פי אז דאס וואס מיר זענען חוקר וואס איז די דיפרענס טרעפן אונז עס גאר קליין, אבער די פאקט איז אז ווען מען פארבט עס מיט די אלטע שיטה ווי מען פלעגט פארבן די תכלת און די קלא אילן און מען מאכט די בדיקות פון די גמרא קומט מען צו צו די זעלבע סאו דאס תוצאה. הייסט אז וואלט מען גענומען היינט א מכון התכלת ווי מען מאכט עס היינט און געמאכט א טעסט פון קלא אילן וואלט עס נישט אויסגעארבעט. ריכטיג, די היינטיגע פארבעניש. דאס א סתירה. דאס א סתירה. איך וויל נאר פרעגן נאך איין אנדערע שאלה. דאס איז ריכטיג, דאס איז ריכטיג אז היינט וואס מען פארבט מיט אסאך שטערקערע זאכן איז ווען מען פארבט קלא אילן איז דאס מער פעסט פון זמן הגמרא. דער עולם וועט דארפן פרעגן א קשיא, וואס וועט זיין היינט ווען מ'וועט פארקויפן קלעי אילן אין די מארק, ווי אזוי וועט מען דערקענען צווישן די קלעי אילן מיט די תכלת? די תשובה איז אז מ'וועט דארפן חוקר זיין און וויסן. I have one, can I just ask one more? Yes, you can. איך וויל נאר פרעגן נאך איין שאלה, אזוי ווי הרב דויטש האט געזאגט, איך מיין נאר לחדוותא דשמעתא, וואלט די גמרא געשריבן די אלע זאכן וואס די מכון התכלת זאגט אז די היינטיגע מיורעקס שטימט מיט די ווערטער פון די גמרא, דומה לדג, די קאלער איז דומה לים, אין ווי די רמב"ם זאגט אין דומה לדאס. וואלסטו נישט געוויסט פון היסטאריע און פון ארכיאלעדזשי אז דאס איז די מיורעקס, וואלסטו געהאט צוגעשטעלט צו די גמרא אז דאס איז די מיורעקס? הרב השואל האט צוגערירט א נקודה וואס אסאך פון די וואס האבן געזען ספרי חכמי אומות העולם און זיי האבן געזען ווי קלאר איז די קשר די די אז עס איז געווען איין איין באוויסטע חילזון פון די וועלט וואס מען האט געפארבט תכלת, און מאידך מען זעט אויך אין די גמרא, די גמרא זאגט, די די תוספתא זאגט, תכלת אין כשרה אלא מן החילזון שלא מן החילזון פסולה, זעט מען אז ס'איז געווען מן החילזון בה"א הידיעה, מען דארף אפילו נישט מפרט זיין, ס'איז נישט געווען עטליכע חילזונות, ס'איז געווען עפעס א באוויסטע זאך, זעט מען אויך אין חז"ל אז דאס איז געווען אחד יחיד ומיוחד. איז פרעגט דער רב השואל, אויב די גמרא גיבט אונז סימנים צו דערקענען די זאך, אונז וואלט אונז געקענט דערקענען אן דעם אדער נישט? די אלע וואס האבן וואס האבן געזען וואס חכמי אומות העולם זאגן, האבן אויך געפרעגט די שאלה, מיר קענען דען קומען פון די סימנים פון די גמרא סטרעיט צו די חילזון אן וויסן די אנדערע ידיעות אדער נישט? און דער ספק איז געווען אזעלכע וואס האבן געזאגט אז נישט, ס'דא אזעלכע וואס האבן געזאגט אז יא, איך וויל משתף זיין די ציבור מיט דער ספק, די ציבור זאל מכריע זיין. די גמרא זאגט אזוי. תנו רבנן. חילזון זה גופו דומה לים, וברייתו דומה לדג. זאגט רש"י מיט די רבינו גרשום, גופו מראה גופו, דאס הייסט די אויסקוק פון זיין גוף קוקט אויס אזוי ווי די וואסער, אזוי ווי די ים. וברייתו תבנית דיוקנו, זיין אויסשטעל קוקט אויס אזוי ווי א פיש. איז קודם כל וויל איך אנפאנגען מיט די לעצטע סימן פון דומה לדג. איך וועל דא באווייזן א פיקטשער פון עטליכע חלזונות, און לעומתם וועל איך ווייזן א פיקטשער פון די חילזון התכלת. יעדער זאל זאגן אויב ער זעט עפעס א דיפערענץ, אז די אלע חלזונות האבן עפעס א געוויסע סירקל, א צורה פון א סירקל וואס איז נישט דומה לדג. און מאידך די די חילזון זיין סירקל איז געבויט אויף אזא סיסטעם וואס ס'קוקט אויס אזוי ווי א פיש. איך וויל די עולם זאל עס זען און די עולם זאל פסק'ענען. דאס די גמרא מנחות? די קונטרסים זאל מען אריבער געבן פון איינער צו די אנדערע און צוריק געבן. He took the גמרא מנחות? דאס איז צוויי פעידזשעס נאך די נאך די נאך די מיטל פון די פון די קונטרס. דער חילזון איז הונדערטער יארן פון די וועלט נשתכח געווארן. וואס? ביי די חקירות, ביי די חקירות האט מען אנגעפאנגען צו חוקר זיין, און מ'האט נישט געפארבט ביז ווען הרב אליהו טאשקער תשמ"ח האט געטראפן, ביז מען האט געטראפן די וועלט. הונדערטער יארן איז עס נישט געווען. וואס שטייט אין רש"י נאכאמאל? וויי וואז איט עקספענסיוו? רש"י זאגט נאו באט אויך האו קאם איטס דמיו יקר? וואס זאגט רש"י? וואס? וואס זאגט רש"י דמיו יקר? די עולם האט געזען די פיקטשער פון די דומה לדג? די עולם האט געזען? ווער ס'האט די קונטרס מנין חוט התכלת בציצית דאס איז די ראנג קונטרס, מ'דארף זען חזרת התכלת לישראל. צוויי פעידזשעס נאך די מיטן קונטרס. לייגן צוזאמען מיט די אנדערע חזרות פון ברך, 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 לייג ארויף פון וואס דו האסט ביי דיינע פיקטשערס. דער עולם קוקט, זעהט נישט קיין ספר. איך וויל אויכעט רעדן פון די נקודה פון דומה לים. געווענדליך חלזונות האבן א, יעדער איינער האט זיין ספעציעלע קאליר. אפשר די איינציגסטע חילזון, אדער אפשר פון די איינציגסטע, וואס יעדע מאל וואס מען טרעפט זיי די. שא שא שא. די נארמאלע מצב אין וואס מען טרעפט זיי איז אז זיי זענען דומה לים. געווענליך טרעפט מען זיי נאנט צו די ביטש, דארטן איז די וואסער מער גרין, ס'איז נישט אינגאנצן בלוי, און דאס איז די זעלבע קאליר וואס מען טרעפט אויכעט די חלזונות. ס'איז דא דא א ספר וואס ער האט א פיקטשער וויאזוי מען נעמט ארויס די חלזונות אין א נעץ פון די וואסער, און א צווייטע פיקטשער ווי זיי זענען אויסגעשפרייט אויף די טיש פאר ווען מען צוהאקט זיי, און מען קען זען ביי די פיקטשער קען מען זען אז דאס איז גרין, ביידע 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 קאלירן זענען גרין. אויב מען קען באווייזן די ספר פאר די עולם, אויב מען קען צוריק אויפהייבן די לייטס. דא וויל מען באווייזן געוויסע צורות פון חלזונות, וואס די צורות האבן נישט צו טון מיט דומה לדג, און דא ביי די פיקטשער קען מען זען די צורה אזוי ווי א קאפ מיט א בויך מיט א וויידל, דאס איז א דומה לדג, ביי מיין קונטרס קען מען עס זען אביסל שענער. ביי די חילזון קען מען פארשטייט זיך נישט זען די דומה לים, דאס איז באוויסט אז דאס איז געווען די איינע פון די קשיות פון הרב הערצאג אז די חילזון וויאזוי ער קוקט אויס איז נישט דומה לים, אבער מען קען עס זען ביי אנדערע פיקטשערס קען מען זען אז מען קען עס נישט דערקענען, מען קען עס נישט דערקענען ווייל ס'איז די זעלבע קאלער ווי די וואסער. אלע האבן זיך, אלע זענען געשטאנען אויף די נקודה אז ס'איז נישט בלוי. מיר האט אויכעט געבאדערט די קשיא, ביז ווען איך האב געזען די פיקטשערס וואס איז דא ביי די ספר, מען קען עס אויכעט זען דא, מען קומט נאנט צו די ביטש ווי מען כאפט די חלזונות איז די וואסער נישט בלוי, די וואסער איז געווענדליך גרין, און די קאליר איז אויכעט פון די חילזון, און וועגן דעם איז אים שווער צו דערקענען לעומת אנדערע. און דאס איז נישטא כמעט ביי אנדערע חלזונות, דאס איז גאר א זעלטענע זאך, און דומה לים צוזאמען מיט דומה לדג, דאס איז סימנים מובהקים וואס מיר וואלטן נישט געהאט שענערע פון דעם צו געבן פאר די נעקסטע דור צו מסביר זיין וואס איז די חלזונות פון די תכלת. דאס איז נישט די קאליר פון דעם. דאס וואס ס'זעהט אויס גרין איז נישט די קאליר פון די חילזון. די חילזון זעהט אויס ווי די פריערדיגע פיקטשער וואס דו האסט געהאט, וואס דאס איז געווען ר' הערצאג'ס קשיא, שאלה. דאס וואס דו זעהסט איז אזא מאס, אן אלדזשי, וויטש אקיומיולעיטס אן טאפ אוו די מיורעקס. איף יו טעיק די מיורעקס אוט אוו די וואטער ענד יו קלין איט אףף, איט איז נאט גרין. דאס איז א פאקט. די שאלה וואס ער פרעגט איז, ווי אזוי האבן חזל געקענט געבן די סימן דומה לים אויב דאס איז די חילזון, אבער ווען מ'נעמט אים ארויס און מ'קלינט אים פארלירט אים די קאליר, איך פארשטיי נישט די קשיא. ווען חזל זאגן אז ער איז דומה לים און מ'גייט כאפן חלזונות און מ'טרעפט אז דאס איז דומה לים, און מאידך אנדערע חלזונות זענען נישט דומה לים דאס איז די נארמאלע מצב פון אנדערע חלזונות, איז אף על פי אזוי מ'נעמט אים ארויס און מ'קלינט אים אדער נאכדעם נאך ווען ער שטארבט הייבט אן צו שטארבן די קאליר, איז נישט קיין קשיא. די אנדערע חלזונות פארלירן אויכעט זייערע קאליר נאכדעם. וואס זאגט רש"י אויף די קאליר? גופו. דאס איז נישט די גופו, דאס איז א זאך וואס רירט זיך אן אויף אים, וואס איז א דירט וואס כאפט זיך אן אויף אים, דאס איז נישט, דאס איז נישט. הרב השואל פרעגט אז גופו דומה לים וואס די גמרא זאגט וואס רש"י טייטשט, דארף זיין די מהות אליינס. אויב די זאך וואס מאכט די קאליר איז צוליב דעם אז. איך וויל מסביר זיין נאר איין נקודה צו צו מאכן קלארער זיין קשיא. וואס איז טאקע וואס איז גורם די מציאות פון די פולפולא וואס אויף דעם רעדט מען אויב דאס איז די חילזון התכלת אדער נישט, וואס איז די מציאות פארוואס איז וואס איז די גורם אז ער זאל באקומען די קאליר פון די פון די וואסער פון די ים ארום אים און די אנדערע חלזונות באקומען נישט? ווייל געווענליך די געבוי פון די חלזונות איז מער א גלאטע מער א גלאטע געבוי און דער חילזון איז מער איז מער אויסגעקריצט וועגן דעם ביי אים כאפט זיך די אלע זאכן וואס איז דא ארום און ארום כאפט זיך אין אים און באווייזט זיך זיין קאליר פונקט אזוי ווי זיי. פרעגט דער רב השואל, וויאזוי האבן חזל געקענט זאגן גופו דומה לים, ס'איז בעצם דאך נישט גופו, ס'איז זאכן וואס וואס צונעמען זיך ארום זיין גוף און וועגן דעם באווייזן זיי זיך די קאליר. די תשובה איז אז אויב איך וויל. צו מסביר זיין פאר אנדערע אויף אויף א געוויסע חיה וואס האט א קאליר וואס איז דומה לים, און די מחקר זאגט אז ס'נישט ס'נישט בעצמו ס'איז נאר דער וואס קלעפן זיך ארום אים, איך זעה נישט קיין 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 סיבה צו צו זאגן ניין ס'איז נישט גופו דער וואס קלעפן זיך אויף אים, מ'זאגט גופו דומה לים און דאס קוקט ארויס ווען מ'זעט זיין גוף, דאס האט די גמרא געמיינט אויב דאס איז די ריכטיגע חילזון. איך וויל נאר פרעגן, איך קען פרעגן נאך א שאלה? אקעי וואן איך וויל נאר וויסן, מיר זיצן דא מיט אן עולם פון מאמינים בני מאמינים, מיר זענען צוגעוואוינט אז מען לערנט אלץ אראפ פון די גמרא מיט חזל, וואלט מען נישט געהאט די ארקיעלאדזשיקל מיט די היסטארישע צוגאנגען, וואלט איינער וואס האט געזיצן דא נאכדעם הערן די גאנצע זאך און נאכדעם זעהן דער חילזון וואס דו האסט געוויזן אז ס'קוקט אויס עפעס א דומה לים, וואלט איינער דא געהאט אפילו א א ווייטע הוה אמינא אז דער חילזון וואל איז די דער פרופריא איז די חילזון וואס די חזל האבן גערעדט? אויב אזוי, ניין איך וויל נאר אויספירן, דאס הייסט אז יעצט זיצנדיג דא אין בארא פארק ברוקלין וואס מיר פייטן אריבער די גאנצע וועלט נישט נוגע זיין צו אונזערע אמונה וואס מיר האבן געהאט אין די וואס מיר האבן אין גמרא, אלע קומען זאגן אונז אז די גמרא דאזענט מעיק סענס און די וועלט איז איז באשאפן געווארן מער ווי 5777 יאר צוריק, און ווי מיר הערן נישט צו צו קיין איין ווארט און מיר גלייבן נישט קיין איין ווארט וואס די ארקעלאדזשי קומען זאגן זאלן זיי אין ערד גיין, מיר גלייבן רבינא מיט רב אשי מיטן רמב"ם מיט רש"י. איך וויל וויסן, א איד וואס זיצט און זיצט און האלט און לערנט די גמרא מיט תורת כהנים מיט רמב"ם און הארעוועט מיט גמרא וואלט ער צוגעקומען צו דער חילזון? איך וויל ענטפערן אויף דעם. דער רב השואל פרעגט, מיר קענען צוקומען צו דער חילזון, דער עולם דא וואלט געקענט צוקומען צו דער חילזון נאך די תלמידי חכמים נאך לערנען דער גמרא אן וויסן היסטארי, אן וויסן ארכיאלאגיע, אן וויסן די אלע אנדערע מדעים. איז למעשה אויב איך וועל גיין צו דער וואס כאפן פיש מיט חלזונות, און איך זאג הערט זיך איין, איך האב א גמרא וואס שטייט אין דער גמרא סימנים אויף א געוויסע חילזון וואס איך זוך, זאגטס מיר, קלערטס ארום אויב איך האב אזא זאך, דאס איז א חילזון וואס ער קוקט אויס אזוי ווי די ים, ס'איז נישט א חילזון וואס ס'קוקט אויס עפעס אנדערש, אזוי ווי די ים. דער חילזון איז א דומה לדג, ווען זיי אנהויבן צו טראכטן, די חלזונות זענען דאך א סירקל, ניין עפעס וואס קוקט אויס ווי א פיש, עפעס וואס האט נישט א א א א אייגענע קאליר נאר דאס איז דומה לים, זיי וועלן דאך שרייען די פורפרה. וואס איז מיט די סימן פון עולה אחת לשבעים שנה? שטייט אין רש"י. ועולה אחד לשבעים שנה. שטייט אין רש"י ועולה אחד לשבעים שנה, וואס פשט ועולה אחד לשבעים שנה? איז רש"י ברענגט צו א אנדערע גמרא וואס רעדט אין סנהדרין, מ'האט עס פריער דערמאנט, די גמרא זאגט, וויאזוי קען מען געבן א משל פאר א מענטש וואס קען נישט גלייבן, ווי קען זיין אז א מציאות פון תחיית המתים אז פון גארנישט ווערט פלוצלינג מענטשן וואס שטייען בקומתם לעולם, איז געבט מען אים א משל פון די חלזונות, אז היינט גיי אין די בארג וועסטו זען אפשר איין חילזון, ווענדט זיך אין די גירסא אין די גמרא אפשר בכלל נישט, צומארגנס וועט אראפגיין רעגן, זעסטו אז די אלע בערג זענען פול מיט חלזונות. איז זאגט רש"י, איז שטעלט זיך צו רש"י דארטן אז דאס איז די חילזון וואס חז"ל זאגן אז ס'איז עולה מן הים להרים אחד לשבעים שנה. איז ממילא אויב מיר וועלן שטיין ביי די ביטש לעבן די נחלה פון זבולון, איינמאל אין זיבעציג יאר וועלן מיר זען א א דבר פלא ווי חלזונות קומען ארויף נאך רעגן און פילן אן די אלע די אלע בערג ארום און ארום. קומט דער רדב"ז און זאגט אז די סימן האט געסטאפט נאך ווען כלל ישראל האט גולה געווען. לכאורה די הסבר אין דער רדב"ז איז ווייל דער רדב"ז האט דאך געוואוינט אין מצרים און אין ארץ ישראל און ס'איז געווען דא ריזיגע קהילות פון אידן מיט אראבערס וואס האבן דורך געלעבט עטליכע זיבעציג יאר און מען האט נישט געוויסט צו דערציילן פון אזא זאך, האט דער רמב"ן געמאכט א פשוטע חשבון אז אויב ס'איז געווען א הבטחה פאר זבולון און זבולון האבן גולה געווען איז אויכעט די הבטחה האט אויכעט געסטאפט, איז ממילא לויט דער רדב"ז, לויט דעם מהלך פון רש"י, איז נישטא וואס צו ווארטן אויף די סימן, דאס האט געסטאפט בזמן ווען אידן האבן גולה געווען. פארוואס איז נישט דערמאנט? ס'איז דא נאך א מהלך, נאר אויב די עולם וויל. טא פארוואס איז נישט דערמאנט אין די חכמי אומות העולם קיין איין מאל אז בימי המקדש האבן די חילזונות עולה געווען אחת לשבעים שנה? אזא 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 זאך וואלט געווען געדארפט זיין דערמאנט אין די חכמי אומות העולם. הרב השואל פרעגט יעצט יא פון חכמי אומות העולם. איך זאג אז לפי דבריך, לפי דבריך וואס די גייט מיט די חכמי אומות העולם. נישט נאר גדולי האחרונים. ניין די גדולי האחרונים זענען נאכדעם. זיי זאגן זיי זאגן חכמי העולם. איז פארוואס ווערט נישט דערמאנט אין די גמרא אין חכמי אומות העולם די נס ופלא וואס איז געווען אז בזמן הבית ביי די אידישע לאנד איז ארויפגעקומען די חלזונות איינמאל אין זיבעציג יאר? אויב ס'איז א קשיא, איך ווייס נישט אויב זיי האבן געוואוסט וואס איז געווען בזמן ווען טבילין זענען געווען דא, זיי האבן דאך גערעדט שוין בזמן בית שני, טבילין האט שוין עולה געווען 140 יאר פארדעם. אבער אויב ס'איז יא א קשיא, איז אפשר וועט עס זיין א חיזוק פאר די יד רמה. די יד רמה איז חולק אויף רשי, און די יד רמה זאגט, די יד רמה איז חולק אויף רשי, און די יד רמה זאגט אז די גמרא פון העולה מן הים להרים האט נישט צו טון מיט די חילזון התכלת. דאס איז אנדערע חילזון, מענטשן וואס האבן געלעבט אין ארץ ישראל אדער וואס זענען געקומען אין ארץ ישראל אין די תקופות פון די רעגן, ווייסן די מציאות אז נאך רעגן איז ווערט פיל אויב ס'איז ליידיגע געגנט, ס'איז דא דא א איד וואס האט געזען ביי די ליידיגע געגנטס ביי די בערג האט ער געזען גאנצענע בערג פיל מיט די חלזונות אין ארץ ישראל, זאגט די יד רמה, וויבאלד דאס איז א מציאות וואס מיר קענען מיט אונזערע מיט אונזערע אויגן ווייסן מיר אז אף על פי אפשר ביי די לענדער פון רשי איז דאס נישט געווען, אבער די יד רמה זאגט דאס זעען אונז מיט אונזערע אויגן, דאס האט נישט צו טון מיט חילזון התכלת, וואס די גמרא זאגט ועולה אחד לשבעים שנה האט נישט צו טון מיט עולה מן הים להרים. איך וויל אביסל צושפרייטן וואס וועט יא זיין טאקע א פשט אויב ס'האט נישט צו טון מיט די גמרא אין סנהדרין. ווען מ'האט חוקר געווען ביי אונזערע צייטן די נאטור פון די חילזון, האט מען געטראפן נאך עפעס א נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איז דא אין דעם חילזון נישט אין אנדערע. די אלע חילזונות, זיי גייען ארויס פון די איי ביי די וואסער, נאכדעם קען מען נאכדעם קענען זיי אביסל שווימען, זיי האבן אזעלכע סנפירים צו שווימען, אזעלכע הענטעלעך, דערנאך וואקסן זיי און זיי האבן עס שוין נישט. איז ממילא קען זיין א מציאות אז אויב ס'איז דא געוויסע געגנטס וואס ס'איז דא צו כאפן געוויסע סארטן חלזונות, נישט די סארט חילזון, און מ'וועט זיי כאפן אין א געוויסע ביטש, מ'וועט עס אויסליידיגן. אויף די נעקסטע מאל וואס ווערן געבוירן אזעלכע חלזונות פון די אייער, קענען אנקומען נייע אויכעט פון א אנדערע ביטש, ווייל זיי קענען שווימען, זיי טרעפן א ליידיגע פלאץ, איז באזעצן זיי זיך דארט. אבער דער חילזון, וויבאלד ער האט נישט די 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 סטעפ אין זיין לעבן, איז ביי די זעלבע געגנט ווי ער איז ארויס פון די איי, ביי די זעלבע געגנט וועט ער ענדיגן זיין לעבן אויכעט. קומט אויס, אז אויב מ'וועט כאפן די חלזונות אין געוויסע ביטשס, און מ'וועט זיי אויסליידיגן פון די חלזונות, נישטא וואס צו קומען צו די אנדערע יאר, נישט נאך צוויי יאר, נישט נאך דריי יאר, נישט נאך צען יאר, נאר דאס איז נאך שנות דור, וואס דאס איז אין חזל אלעמאל שבעים שנה, אזוי ווי ס'שטייט אויף אחד לשבעים שנה זענען די כהנים אראפ ביי די כבש פון דעם מזבח צו עס רייניגן, און די זעלבע לשון ווערט געברענגט אין חזל אין א אנדערע פלאץ אחד לשישים או לשבעים שנה, דאס הייסט ס'איז נישט א רינדעכיגע יאר פונקט, נאר דאס איז א תקופה פון א שנות דור. איז די מציאות אויכעט ביי די ביטש וואס מ'האט אויסגעליידיגט, אויכעט כהיום הזה ווען מ'נעמט עס אין יוון, און מ'כאפט עס אין געוויסע ביטשס און מ'קען שוין נישט צוריק קומען נאכדעם נישטא וואס צו זוכן מ'גייט צו אנדערע ביטשס און אזוי גייט מען ווייטער און ווייטער און ווייטער, ווען וועט מען קענען צוריק קומען צו די ביטש? איז וויבאלד בדרך הטבע ווערט דאך נמלט איינס איינס צוויי חלזונות, עטליכע חלזונות ווערן נמלט פון די נעצן, אדער אויכעט די חוקרים זאגן אז פון מאל צו מאל קען געשען אז עטליכע חלזונות, נישט אסאך, עטליכע חלזונות, ווערן ווערן ארויסגעשיסט פון זייערע פלאץ מיט די כוואליעס ביזן זיי וועלן טרעפן נאכאמאל א ערד, איז פון דעם קען זיך צומערן נאכאמאל פון יאר צו יאר פון יאר צו יאר ביז ווען נאך שנות דור צענדליגע צענדליגע יארן וועט זיך די ביטש נאכאמאל אנפילן. ממילא ועולה אחד לשבעים שנה דא איז נישט ועולה מן הים ליבשה, נאר אזוי ווי ס'איז דא א לשון פון חזל אינו דומה טעם דג שעולה בעכו לטעם דג שעולה באספמיא, און אונז ווייסן דאך אז די פישן קומען נישט ארויף נישט אין עכו נישט אין אספמיא, נאר דאס הייסט ווען מען נעמט זיי ארויף איז דאס דיפערענס די פישן פון די אנדערע, די זעלבע זאך די חילזון ווען מען נעמט אים ארויף, די חילזון האט א ספעציעלע נאטור ועולה אחד לשבעים שנה, דאס וועט מען אויכעט פרעגן ביי די וואס פאנגען די חלזונות, וועט מען זיי זאגן אז די אלע חלזונות קענען זיי פאנגען אויף די זעלבע ביטש אויכעט נאך א יאר, צוויי יאר, דריי יאר, מען קען עס כאפן נאכאמאל און נאכאמאל, די חילזון שנות דור ביז מען קען צוריק קומען נאכאמאל צו די ביטש, איז אדרבה, לויט דעם מהלך איז דאס א סימן מובהק וואס לויט דעם וועט מען אויכעט טרעפן די חילזון, און ווען מ'וועט זיך נאכפרעגן אויף די נאטור פון די חלזונות, דאס איז א סימן מובהק פאר די חילזון. מיר ווילן נאר קלארשטעלן איין זאך. די זאך וואס באדערט רוב מענטשן, מען האט שוין גערעדט וועגן דעם פריערט, און למעשה רב אלישיב איז געגאנגען מיט די פסק, איז אז די בית הלוי זאגט אז היות אז מיר האבן נישט קיין מסורה, אדער בעסער געזאגט היות אז מיר האבן א מסורה אז מען נוצט עס נישט, ממילא קען מען עס נישט נוצן. און רוב מענטשן וואס ס'באדערט זיי ווען זיי רעדן וועגן די זאך, באדערט זיי די ענין אז מיר האבן נישט קיין מסורה. אפשר קענט איר מסביר זיין די עולם וואס טוט זיך מיט די אישו פון מסורה? אויף די בית הלוי איז דאך באוויסט. נאר טאמער טאמער איר קענט קלאר מקדים זיין פארדעם וואס איז פונקטליך די תירוץ אויפן בית הלוי'ס קשיא, וואס פונקטליך דארף מען ענטפערן אויף דעם? למעשה איז דא, ביי די ספרים וואס רעדן ארום די תכלת, איז דא א גרויסע שאלה וואס האט די בית הלוי געמיינט? ס'איז דא די באוויסטע די באוויסטע שטיקל וואס דער ראדזינער שרייבט פון די בית הלוי ספר, און דארטן שרייבט ער אז די בית הלוי האט געזאגט אז ווען מיר טרעפן א זאך וואס איז פארלוירן געווארן דארף מען מסביר זיין וואס איז פארלוירן געווארן און דעמאלטס וועט קלאר ווערן אז אונז האבן טאקע געטראפן, אדער די חילזון איז פארלוירן געווארן, אדער וויאזוי צו פארבן פון די חילזון איז פארלוירן געווארן. און אז ס'שטימט אז עפעס איז פארלוירן געווארן און מ'ברענגט ראיות אז מ'האט עס געטראפן, זענען מיר מחיוב צו עס אנטון. אבער וואס די וואס דער ראדזינער האט געטענה'ט אויף די טינטפיש, זאגט די בית הלוי, דאס איז דאך א זאך וואס דער ראדזינער איז דאך אויכעט מודה אז ס'איז געווען באוויסט אלע דורות, איז ממילא איז עס נישט א זאך וואס איז נעלם געווארן, איז שטימט עס נישט מיט אונזערע היסטאריע ארום די תכלת. דאס איז די גירסא וואס שטייט אין די ספר. ס'איז דא א אנדערע גירסא אין בית בריסק וואס זיי זאגן נאך אז ער האט געזאגט פאר רבי חיים בריסקער בהאי לישנא, פון ווי ווייסט מען אז א קי איז א קי? פון ווי ווייסט מען אז א שעפסל איז א שעפסל? יעדער איינער ווייסט עס פון זיין טאטע, די טאטע פון די זיידע, אזוי האט זיך כל הדורות. איז ממילא אויב ס'איז נעלם געווארן א מציאות פון די חילזון פון די וועלט, איז קען מען עס נישט מחדש זיין ווייל מ'קען נישט וויסן וואס איז די חילזון, ס'איז נעלם געווארן פון די מסורה. איז אלע מוטשען זיך וואס איז וואס האט די בית הלוי געזאגט אזוי אדער אזוי, ווייל וואס ער שרייבט ביי די ראדזינער ספר וואס ברענגט וואס וואס דער ראדזינער ברענגט אראפ איז אויב ס'איז א זאך וואס וואס אונז האבן ראיות אויף דעם און ס'שטימט מיט אונזערע היסטאריע איז קען מען עס מחדש זיין, און מאידך וואס ער האט געזאגט פאר זיין פאר זיין קינד אז נישטא אזא זאך צו מחדש זיין, ס'האט זיך פארלוירן דעם קען מען נישט צוריק מחדש זיין. איז למעשה איך מיין אז דאס איז נישט קיין סתירה, איך מיין אז ביידע זענען געזאגט געווארן. פאר די ראדזינער האט ער געזאגט יענע תשובה, און נאכדעם האט ער דורכגעקלערט די זאך נאך און נאך האט ער געטראפן אז ס'איז בעצם נאך אסאך טיפער, אז אויב ס'איז פארלוירן געווארן די מסורה קען מען בכלל נישט מחדש זיין. איז ממילא דארף מען פרעגן בנוגע צו אונז, אזוי ווי הרב אלישיב האט מעורר געווען, אויב ער איז מעורר דארטן אז ער ווייסט נישט אויב די טענה פון די בית הלוי איז שייך ביי אונז אדער ס'איז נישט שייך, און אונז דארפן טאקע שטיין אויף די נקודה איז עס שייך אדער נישט שייך. רבותי ס'ענדיגט זיך דא, יישר כח גדול פאר איין מינוט, איין מינוט. איך וויל אים פרעגן די בית הלוי'ס קשיא. איך האב געלערנט ביי ר' דוד סאלאווייטשיק שליט"א אין ארץ ישראל, און ר' דוד האט איבערגעזאגט די בית הלוי'ס קשיא אזוי, אז אזוי ווי ס'איז דא א מסורה ווען מ'דארף טון א זאך, ס'איז דא א מסורת ווען מ'דארף נישט טון א זאך. אויב דער זאך איז געווען דא, ס'איז נישט נאר אז מ'האט נישט קיין מסורת דאס צו טון, מ'האט א קלארע מסורת דאס נישט צו טון. אה, אלא מאי, אויף דעם מיורעקס זאגט מען אז וויבאלד הרב טבגר האט אויסגעפונען א נייע זאך, אז פריער האט מען אלעמאל געמיינט אז די מיורעקס מאכט פורפל, האט ער, דער הרב טבגר, whoever he is, האט ער געמאכט אז ווען מען לייגט עס אריין אין די זון ווערט פון די פורפל בלוי, און דאס האט מען נישט געוויסט פאר אלע יארן דער סיקרעט אז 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 ווען מען לייגט די פורפל, וואס אלע האבן געוויסט צו מאכן פורפל פון מיורעקס, נאר ס'איז דא א סוד אז ווען מען לייגט די פורפל אנדער אולטרא וויילעט אר סאמטינג איט טורנס איט אינטו בלו. איך וויל פרעגן אויב דאס איז ממש די סוד פון די תכלת, נעמען פורפל פון מיורעקס און לייגן אין די סאן. דער רמב"ם וואס גייט אדורך די סדר פון תכלת מיט די סממנים מיט אלע זאכן, האט ער נישט געהאט געשריבן אדער אין די גמרא אז מען דארף עס לייגן אין די זון? אויב דאס איז די גאנצע סוד פון די נייע תכלת פון רב טבגר, איז דאס איז די גאנצע, די גאנצע זאך ליגט אז דאס איז נישט ווי די בית הלוי וואלט געדארפט שטיין. אונז ווילן ענטפערן אויכעט אויף די צווייטע קשיא פון הרב השואל, אז בעצם היינט זעהט מען אז ס'איז דא עפעס אזא גרויסע סיקרעט אין די תכלת. אז ס'ברענגט ארויס פורפל, און מ'לייגט עס ביי די זון קומט ארויס בלוי. און די נקודה פון איך וויל מחדד זיין אביסל שטערקער ענקערע קשיא, אז בעצם ווי איז דערמאנט געווארן ביי אונזערע מקורות אז מ'דארף עס לייגן אויף די זון? אויב דאס איז די סוד. אויב דאס איז די פוינט, איז ווי דאס דערמאנט געווארן ביי אונזערע מקורות אז מ'דארף עס לייגן? איז על ראשונה ראשונה נאכדעם וועט מען אנקומען צו דעם. איז ערשטנס וויל איך מסביר זיין וואס איז די בית הלוי מיט די חילזון וואס מ'האט היינט מחדש געווען. איז למעשה אזוי ווי מ'האט פריערט אנגעהויבן צו רעדן אויף די היסטארי פון די חילזון, איז אונז ווייסן פון די פון די פון די נביאים, פון די כתובים, פון חזל אין אלע פלעצער, אז דער חילזון איז געווען א וועלטס זאך, און דאס האט מען גענוצט פאר בגדי מלכים און פאר און פאר און פאר בגדי עשירות. און למעשה ווען מיר קוקן נאך ארום וואס איז געווען די וועלטס טייערע זאך די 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 תכלת פון די וועלט, זעען מיר אז דאס איז ווערט גערעדט מיט די חילזון די יוונישע חילזון וואס הייסט פורפורא וואס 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 מיר רופן עס חילזון התכלת אויף לשון קודש. און למעשה ווען מיר קוקן אין אלע ספרי הקודש וואס ווערט דערמאנט בגדי מלכות ווערט דערמאנט דער נאמען פורפורא. נאך מער פון דעם איז דא אין דער ראב י א שטיקל פון די ירושלמי וואס איז היינט נישטא, וואס דער ירושלמי שרייבט בין תכלת לכרתי בין פורפרין ופורפרינין. און נאכדעם זעהן מיר אויכעט אז אזוי ווי אונז ווייסן פון די היסטאריע אז דער רמבן זאגט אז בזמנו איז דאס נאך געווען. און דאס איז געווען אין רוים, אונז ווייסן אז דאס איז אונטערגעגאנגען ביי די טערקישע כיבוש, און טאקע גלייך נאכדעם ווערט עס שוין דערמאנט נאר אין די ספרים, אבער ס'ווערט ווייטער דערמאנט מיט די זעלבע רציפות, ר' אברהם הרופא וואס איז ביי די דור וואס איז נאך יענע כיבוש, ער דערמאנט עס אז די פורפורא דאס איז די חילזון התכלת בפירוש, נאכדעם ווערט עס דערמאנט אויכעט אין די חוות יאיר, און אויכעט אין די יעבץ, און דאס וואס מיר טרעפן היינט אין יוון מיט די זעלבע נאמען פורפורא, און ער האט די זעלבע סימנים פון די גמרא, און אונז טרעפן ביי די זעלבע פלעצער וואס מ'האט געפארבט בזמן די גמרא, און מיר עפענען אים, און מיר פארבן פון אים קומט אויכעט ארויס תכלת. יעצט וועלן מיר נאר שטיין אויף די אנדערע נקודה וואס דער רב השואל האט געפרעגט, וואס פשט פון דעם אז ס'איז דא דא עפעס א סיקרעט וואס ווערט נישט דערמאנט אין חזל? די תשובה איז אזוי, ווען מ'פלעגט פארבן אין אמאליגע יארן, כדי צו מאכן די די פראסעס די תכלת זאל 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 ווערן אן די אקסידזשען זאל נמאס ווערן אין די וואסער, האט מען געדארפט אריינלייגן געוויסע זאכן זאלן עס טון. ס'ווערט פארגעשטעלט אין כתבי אומות העולם אז די זאך איז געמאכט געווארן דורך די פלייש פון די חלזונות וואס איז אריינגעלייגט געווארן צוזאמען מיט זיי, און דאס איז פארפוילט געווארן אין די וואסער, און דאס האט דאס האט געמאכט א געוויסע פראסעס די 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 זאך זאל געשען. היינטיגע צייטן מאכט מען עס מיט מאדערנע זאכן וואס מאכן די זאך אליינס גאר גאר שנעל, אין א גרויסע טאפ קען עס קען עס נעמען דריי שעה, אין א קליינע טאפ אפשר 25 מינוט. ריכטיג? און למעשה ביי די נייע זאכן וואס מען טוט, ביי דעם האט מען חוקר געווען פארוואס ווען מען טוט עס אין א שטוב איז קומט ארויס פורפל, ווען מען מאכט עס ביי די זון קומט ארויס בלוי, און דעמאלטס איז מען צוגעקומען צו די מסקנא אז בעצם ווער ס'איז אחראי אויף די זאך איז די ענערדזשי פון די זון, ס'איז נישט דווקא פון די זון, עני לייט וואס האט די ענערדזשי קען עס אויכעט ברענגען, אבער בזמן ביז בימים קדומים ווען מ'האט עס געפארבט האט עס גענומען עטליכע טעג, ביי די עטליכע טעג קיינער האט נישט געוואוסט ווער מאכט די השפעה, מען האט נאר געוואוסט אז מען דארף ווארטן, און אזוי שטייט אין די גמרא, די גמרא זאגט אזוי, ווען ס'איז געקומען ר' שמואל בר יהודה פון ארץ ישראל האט אים אביי געפרעגט ווי אזוי פארבט איר תכלת, האט ער אים געזאגט אז מען ברענגט דם חילזון, און מען ברענגט סממנים און מען לייגט עס אריין אין די טאפ און און מען קאכט עס, דערנאך מאכט מען א בדיקה, מען קען נאך נישט ארויס נעמען די וואל, מען דארף מאכן א בדיקה, מען נעמט ארויס אביסל פון די טאפ, מען לייגט עס אין א שאלעכץ פון א איי, מען נעמט א קליינע שטיקל וואל און מען טונקט עס איין און מען טשעקט ס'איז שוין גוט אדער נישט. ווען מען פארבט היינט מיט די חילזון זעט מען די זעלבע זאך אן גיסן פון די זון און אן גיסן פון גארנישט. מען פארבט פון די חילזון און מען און מען טונקט איין, מען נעמט ארויס ס'איז פורפל, מען דארף ווארטן. מען ווארט, מען טונקט נאכאמאל, מען נעמט ארויס ס'איז בלוי. פונקט אזוי ווי די גמרא שטעלט פאר. יישר כח גדול פאר ר' מרדכי פאר די גאנצע זאך, און יישר כח פאר די גאנצע עולם אויף משתתף זיין, א גוטע נאכט. ידיעות אין א רואיגקייט. איז א לעבעדיגע? יא, עס איז לעבעדיג? ווי קען מען זען אז ס'לעבט? פריער האט ער זיך נישט ארומגעגאנגען. סאך עפעס אויך. פריער איז ער אליינס ארומגעגאנגען. געב אים א פרעג. אויב פריער איז ער ארומגעגאנגען. ווער ס'וויל קויפן די קונטרס חזרת התכלת לישראל איז דא נאך צו קויפן, דאס איז איין דאלער. דער פאדעם איז וואס מ'האט געטיילט פון די ראדזינער תכלת, יעדער איינער קען עס נעמען. יעדער איינער קען עס אויכעט טשעקן אין שטוב מיט זייף מיט הייסע וואסער און עס אויפטשעקן און זען די גוטע. איז ראדזין דאס לעבט דאס לעבט יעצט? קען מען זען אז ס'לעבט? איז ראדזין תכלת? קען נעמען? ער זאגט אז ס'לעבט. וויאזוי קען מען זען אז עס לעבט? מ'קען געבן א שאקל? עפעס געשען ווען מ'שאקלט? אה, מ'זעט עס. מ'זעט נישט קיין שום חילוק, זעט א חילוק? עפעס זאל געשען? וואס? אזוי זאגט ער.